Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa alu kontoŋ koteŋ, alu toolaa aniŋ alu jamundaŋolu. Ka bo naŋ alu ye naŋ Angleterre bankoo kaŋ jaŋ. Wo koolaa, baadiŋolu, m be a fo la alu ye ko alu bisimilaayi alu la programoo to Miŋ Be Keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Duŋ bii fanaŋ, baadiŋolu, Ala tentu la, m be a jayi la. Tuma la miŋ na a ye baluwolu dii n na ka futa ɲiŋ ɲoŋ waatoolu to. Anduŋ a maŋ naa daŋ n ye baluwo dammaa la, a ye jaata kendeyaa lafaa jee aniŋ niisumuyaa. Tuma la miŋ na ŋa alu kontoŋ, alu toolaa niŋ alu kontoŋolu, m be a fo la alu ye ko alu bisimilaayi alu la programoo to Miŋ Be Keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, ali ali hakkoo boyindi wo. Ali ali hakkoo boyindi n ye, baadiŋolu. Ŋa a miira ɲiŋ jaarankoo doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a be n kumandi kaŋ, m be video la, bari ate maŋ a loŋ ko m be video la. Jamaa jamaa niŋ a ye kumandiroo ke doroŋ, telefonoo, video ɲiŋ ka loo le. Fo n labanta le ka a fo a ye ko m be video le, i be n jiibee kaŋ, i be n call la noo ɲaadii le. Wo kamma la doroŋ m be a fo la ate fanaŋ ye, tumandoo bi jee a maŋ a fahaamu noo wo kamma la, a maŋ a fahaamu noo wo ɲaama. Ɲiŋ maŋ ke rajoo ti, daamiŋ ye a loŋ ko ali se n kumandi noo le, ŋa ali la ɲininkaaroolu taa. Bari ɲiŋ mu video le ti, anduŋ n ka a ke niŋ n na telefonoo la, wo kamma la niŋ ali ye telefonoo ke doroŋ, a ka a saabu le n na fenkoo ɲiŋ, stream ɲiŋ ka loo. Bituŋ baadiŋolu, niŋ wolu bota jee, n si alu tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali bisimilaayi koteŋ n na programoo to Miŋ Be Keeriŋ. Bayiri ŋa ɲiŋ ne fo ko miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, anduŋ m be Ala subhanahu wa taala daani la, fo a se n kanta, a ye n deemaa n na foori kuwolu to, minnu ye a loŋ ko bii m be wolu le fanaŋ niŋ moolu be deŋ na wolu la. Bayiri niŋ i naata a jiibee, baadiŋolu, ɲiŋ kacaa loŋ, kacaa mu laarandaa koto feŋo le ti, n meeta wo fo la le, laarandaa koto feŋo duŋ, ate fanaŋ kacaa doroŋ ne ka a fintindi. Wo le ye a saabu a ka kummaayaa moolu ye kacaa, bari niŋ m be kacaalu la, ali, kacaa kummaayaata baake le. Muŋ ne mu kacaa ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko ite ye i taa fo, doo ye a taa fo, bari niŋ doo be a taa fo la, ite be sii la le ye i lamoyi, fo a kumoo ye ko i la, ite fanaŋ ye naa i taa fo, wo fanaŋ se i lamoyi ite la, fo a kumoo ye ko a la, ɲiŋ ne mu kacaa ti. Bari Gambiyankoolu jamaa jamaa, Yaya Jammeh miŋ duŋ ntelu to saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko m buka kacaa. Ntolu ka tu waca waca la le, wo le mu ɲiŋ ti ko moo doolu be kumoolu fo la jana, moo doolu be kumoo fo la jana. Anduŋ moo te i lamoyi la ɲoo la, moo bee be wuuri la ɲoo la, moo wo moo ye a miira fo ite la opinionoo wo le mu tooɲaa ti. Bari niŋ i naata a jiibee, baadiŋolu, n ka muŋ ne fo, n ko everybody is entitled to your own opinion. Wo le mu ɲiŋ ti ko moo wo moo i la miiroo i ɲanta wo le fintindi la, moo wo moo i la miiroo i ɲanta wo le fo la. Bari wo maŋ ɲiŋ tandi ko ite la miiroo wo le tooɲaayaata ɲiŋ doŋ na miiroo ti, bayiri miiroolu niŋ facts buka naa jamaa jamaa, a ka ke miira kenseŋolu le ti. Misaali fo i ye loo i ko nte ŋa a miira teŋ ne, niŋ moo ko i ko nte ŋa a miira teŋ ne, wo niŋ facts maŋ naa, wo mu miiroo le ti. So, wo le ye a tinna a kummaayaata baake. Yoo, bari baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la koteŋ ɲiŋ programoo kono Miŋ Be Keeriŋ. Kuwolu miŋ be n kunna, baadiŋolu, ɲiŋ waatoolu bee kono, m be wo le fo kaŋ. Fo a ye a saabu ŋa programme jamaalu le dati nuŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu ka Yaya Jammeh doojooraŋ tiiɲaa ɲaadii le. Kabiriŋ a la drogue waafoolu to, fo a la jooraŋ waafoolu to, aniŋ fo a la kuu koteŋolu minnu ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ Gambia. Bari ŋa a fo ali ye le, Yaya Jammeh feŋo bee le waafu Gambia, a maŋ daŋ wo feŋ waafoo to fanaŋ, Yaya Jammeh datita ka moolu fanaŋ waafu. Bayiri Yaya ye moolu waafu ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye motoolu le saŋ, moto baalu aniŋ boosoolu, a ye minnu ye a loŋ ko a ye i saŋ naŋ Amerika bankoo le kaŋ, wo moto wo le ka Gambia diŋolu fintindi, ka i samba Niger, daamiŋ ye a loŋ ko i ka taa Libya puru ɲiŋ kamma la ka naa Italy. Bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, baadiŋolu, Gambia diŋ jelu le bi jee minnu ye a loŋ ko waati tambita nuŋ waati-wo-waati moolu ka i diyaamu kaŋolu moyi le, minnu ye a loŋ ko i ye i bondi Gambia bankoo le kaŋ ka i samba Kuwait aniŋ Arabu bankoo doolu to, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i futata jee, i ka i ke, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i futata jee, i ka i ke joŋolu le ti jee, i ka muruŋ ka i ɲapinkaŋ, ka i ke komiŋ ko marsandiisoo. Ŋa wolu bee je ɲiŋ bankoo kaŋ ne, anduŋ i be ɲiŋ bankoolu miŋ kaŋ, baadiŋolu, Gambia ye ambasadoo kundaalu le soto wo bankoolu kaŋ. Bari saayiŋ muŋ ne mu ntelu la Gambia la ambasadoo kundaalu to duniyaa kono, muŋ ne mu i la dookuwolu ti? Wolu maŋ dookuu soto fo ka bula Gambia diŋolu nooma, ka Gambia diŋolu korosi jumaalu le ka Yaya Jammeh against, aniŋ jumaalu le buka Yaya Jammeh against. Ɲiŋ ye a saabu niŋ moolu taata Gambia, ŋa a moyi faŋ ɲiŋ waatoo kono muŋ ne bi jee. Niŋ jamaa jamaa i taata, i bota naŋ Angleterre jaŋ, walla i bota dulaa doolu to, i buka moo bee londi. Bari moo doolu bi jee, i be futa la airport to, i be i la passportoolu jiibee la, i ka miŋ fo i foloo, wo le mu bula n nooma. I ka bula i nooma, i ka bula a nooma muntoo le, wo le mu i naa ka taa ofisoo le kono. Ofisoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu NIA la ofisoo ti miŋ be Banjul International Airport. Niŋ i futata wo ofisoo to, foloo foloo i ka miŋ ke wo le mu i si i too ɲininkaa, i ye i kontoŋo ɲininkaa, ite be muŋ dookuu la Tubaabudu, i naata muŋ ne la Gambia. Bari ŋa a moyi waatoo doolu i si a fo i ko n lafita le i ye duŋ i la Facebookoo kono, n lafita a jiibee la le ite ka muŋ ne ke Facebook, aniŋ jumaalu le mu ite teeroolu ti Facebook. Minnu ye a loŋ ko ntolu ŋa a loŋ ne wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa la sartoolu maŋ soŋ wo la, bayiri niŋ i naata a jiibee wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo wolu le misaali fee data protection. Jaŋ aniŋ banku doolu to hani i ye a tara i se muŋ ne ke, walla i be criminalyaa baa le ke la daamiŋ ye a loŋ ko misaali fee i be ke la ɲiŋ bitiŋ bitiŋ naa le ti terroristoolu, puru mansakundaa ye access soto noo i la kuwolu la. Bari hani wo faŋo ŋa a je le Amerika keta ɲaamiŋ, misaali fee kabiriŋ wo dindiŋo miŋ ye a loŋ ko wo le taata ka moolu buŋ kidoolu la Amerika. Kabiriŋ i namuna duŋ na a la data kono, i ye feeroo bee le ke puru Apple ye passwordolu dii i la, passcode, i be duŋ na a la fuunoo kono ɲaadii le. Ŋa a je le wo keta kiitii baa le miŋ ti Amerika. Bari ntolu yaa muŋ ne bi jee, baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, hani i niŋ kumandaŋo le dunta ɲoo la, walla hani i niŋ mansakundaariŋolu le dunta ɲoo la, miŋ be ko area council, niŋ i futata NIA, NIA power soto le ka bank safee, walla ka telefonoo taa ka banki kumandi, ka a fo a ye ko moo kaari miŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲiŋ ti, a be bank le, i la bank le, n lafita le i ye a la bank account o freeze. Wo loo dulaa to, wo bank account o ka freeze wo loo dulaa le to, hani bii kese buka bo noo wo to. Baadiŋolu, Gambia mu bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko, bayiri ŋa ɲiŋ ne fo n ko, niŋ i ye a je ŋa Yaya la wo kodi kuwolu bee tu jee, ŋa Yaya la wo kalabanteyaalu bee landi, kaatu ko saayiŋ, n futata waatoo le kono ŋa opportunity le soto, opportunity miŋ ye a loŋ ko, wo ka naa ntolu ye le sanji 5 niŋ sanji 5. Anduŋ ŋa a je le kabiriŋ wo opportunity maŋ naa foloo, moolu minnu ye a loŋ ko i fasita Yaya la buuteeroo la, moolu minnu ye a loŋ ko i dewuta i la moolu fee Yaya be faaroolu miŋ bee ke kaŋ Gambia, moolu minnu ye a loŋ ko i ye solidarity soto i niŋ Gambia diŋolu, i ko, walla ntolu be jala, a be jari la le ntolu ŋa faa, bari Yaya n be wo bondi la jee le. Ŋa a je le wo moolu, over the past 15 years, wo moolu ye muŋ ne ke? Bari n naata a je le fanaŋ moolu bota jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ye kidoolu sika jooraŋolu puru ɲiŋ kamma, Yaya Jammeh naata ɲaamiŋ, itolu fanaŋ si a bondi jee wo ɲaama. Bari kabiriŋ wo keta, politicianolu le foloo keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye i faŋo distance niŋ wo la ka a tandi ko i daa te ɲiŋ kuwo to bii, i daa te ɲiŋ kuwo to sooma. Anduŋ fanaŋ, niŋ i niŋ i kacaata, baadiŋolu, i ka muŋ ne fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, itelu nene maŋ laa feŋ na, anduŋ i nene te laa la feŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta peresidaŋo bondi la, niŋ a maŋ ke karte fayoo ti. Walla saayiŋ niŋ wo karte fayoo bi naa sii la, ntolu ŋa a miira le, n na political ɲaatonkoolu minnu ka a fo n ye ko ali kidoolu tu jee, minnu ka a fo n ye ko ali kana taa siloolu kaŋ, minnu ka a fo n ye ko ali kana dulaalu jani, minnu ka a fo n ye ko ali kana Yaya Jammeh la kuwolu sabotage, bayiri n be paree la ɲiŋ ne la karte fayoo ye a bondi. Niŋ karte fayoo siita, wo moolu maŋ naa kuŋ ke i faŋolu la, ŋa a miira wolu le ye Gambia betray ka tambi Yaya Jammeh ti. Kunuŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, baadiŋolu, N niŋ ali ye kacaa soto jaŋ ne, n siita, ŋa miŋ fo ali ye wo lemu ɲiŋ ti ko, n ko Gambia be situation ne to, situationoo miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo bee ɲanta a buloo dii la ɲoo la le. Gambia diŋo bee ɲanta ɲoo maakoyi la le. Gambia diŋo bee ɲanta ɲoo koolii la le, pour ɲiŋ kamma la n se bo noo ɲiŋ situationoo kono. Wo le mu muŋ situation ti? Wo le mu buuteeroo ti, wo le mu dooyaaroo ti, wo le mu kajafiroo ti, wo le mu faaroo ti, wo le mu bayiroo ti, wo le mu ɲapinkaŋolu ti, aniŋ wo le mu sotofeŋolu minnu ye a loŋ ko ŋa wolu le soto. Yaya Jammeh ye wolu bee taa le, a ye i bee samba a faŋ koto, a ye a ke a faŋ suntaalu ti. So ɲiŋ be moo miŋ kunna, baadiŋolu, anduŋ politicienolu ko i maŋ lafi fitinoo la, politicienolu ko i te i daa bula la moo fee, moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka Yaya bondi forcé le kono, bayiri Yaya, niŋ i ye a je moolu be hame la pour ka Yaya bondi forcé kono, Yaya ye forcé le laa Gambia diŋolu kaŋ. Bari n na oppositionolu tuma la miŋ ne ye ɲiŋ fo, Gambia diŋolu fanaŋ doolu naata sii ko, ok, a maŋ jari pour ŋa taa ŋa fitinoo boyi jee, ali saayiŋ m be miŋ ke la wo lemu ɲiŋ ti ko, bayiri niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ saŋolu miŋ bee tambita teŋ, oppositionolu, n ka miŋ fo i ye wo lemu ɲiŋ ti ko, ali a kata ali ye ke kiliŋo ti, ali se Yaya bondi. Hani ye a tara ntolu ŋa a loŋ ne wo maŋ ke guarantee ti faŋ miŋ ye a loŋ ko a be Yaya bondi la noo. Bari wo lemu ɲiŋ ti ko i ɲanta wo optionoo le try la, kaatu ko niŋ i ye a je moolu ka oppositionolu kumandi ka a fo ali ye ko ali ke kiliŋo ti pour ali se Yaya bondi, kaatu ko a keta nuŋ banku doolu le to, minnu ye a loŋ ko wo oppositionolu keta kiliŋ ti i ye Yaya Jammeh bondi. Anduŋ n na programoo doo tambita nuŋ jaŋ, ŋa wo, kabiriŋ m be coalitionoo diyaamu la, ŋa wo exempleolu dii ali la le, misaali fee Senegal keta ɲaadii le. Bari niŋ i ye wo fo, moolu ka miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko Senegal aniŋ Gambia maŋ kiliŋ i la situationolu. Tooɲaa loŋ, Senegal niŋ Gambia la situationoo maŋ kiliŋ yaa, bayiri Senegal mu democracy le ti, Gambia duŋ mu dictatorship le ti. Bari niŋ i naata a jiibee constitutionoo ye luwaalu landi ɲaamiŋ, wo lemu n na bankoo la marali kaŋolu ti, aniŋ democracy fanaŋ na ɲantoolu niŋ a la sartoolu be laariŋ ɲaamiŋ, Senegal be ɲaamiŋ, ntolu be wo le ɲaama. Bayiri democracy la sartoolu wo lemu muŋ ti? Wo lemu ɲiŋ ti ko majority rule. Ɲiŋ ne ye a saabu Macky Sall miŋ ye a loŋ ko ate le la political party labanta loo la, bari muŋ ne keta, ate ye ɲiŋ democracy la ɲiŋ norms aniŋ democracy la ɲiŋ sartoolu, i ye wo le taamandi Senegal, wo le ye a saabu Macky Sall naata naŋ. Macky Sall mu partiriŋo le ti, bari kabiriŋ i ye karte fayoo ke, a ye a tara Abdoulaye Wade la moolu bee be kamfaariŋ a kamma, kaatu ko Abdoulaye Wade ye muŋ ne ke, i ye karte fayi a ye miŋ kamma, Abdoulaye Wade maŋ ke wo ti. N ko ali ye ko waatoo doolu, ɲaatonkoolu, komi i ka miŋ fo n ɲe, n na Mandinka keebaalu ka miŋ fo n ɲe ko suloo, misaali fee, i ko moo, a la feŋo ɲinitoo, aniŋ niŋ a ye a soto fanaŋ, i taamaɲaalu buka ke kiliŋo ti. Niŋ moo be feŋo ɲini la, a ka i laa bankoo to le, a ye kuma diimaalu fo i ye, a ye kuwo bee ke i ye, ɲiŋ kamma la a ka wo feŋo miŋ ɲini, a se wo soto. Bari niŋ a naata fo a ye wo feŋo soto fo ka baŋ, a si naa a ye a faŋ ke kuubee jaaroo ti, walla a ye a faŋ ke baransaŋo ti, walla a ye a faŋ ke tenkuŋo ti, ate fee, ate ɲoŋ teŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ Yaya Jammeh naata mansayaa la, m bee ŋa a je le, 1994 ka taa up to 1995, Yaya Jammeh la diyaamoolu maŋ siyaa. Jumaalu lemu diyaamulaalu ti? Wolu lemu Sana Sabally ɲolu ti, wolu lemu Sadibou Haidara ɲolu ti, aniŋ moo koteŋolu. Bari Yaya Jammeh wo waatoo coward loŋ, tapetoo loŋ, a buka diyaamu. Kaatu wo waatoo ye a tara a be feeroolu le landi kaŋ, a be ɲinindiroo la, a ka a faŋo beteyandi. Bituŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka taa i ka diyaamu moolu ye kulubaliyaa kono aniŋ taranfambulu maaɲaa kono, moolu ye wolu le muta ko wolu maŋ ke dinkendoolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye Sana Sabally muta Gambia dulaa doolu to, doolu ye tantaŋolu loo aniŋ jii tantaŋolu, i kumaasita ka i doŋ. Bari ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu kabiriŋ Sadibou Haidara faata, moolu ko a niŋ Sana Sabally bee be kuu kiliŋolu to, moolu maŋ wo muta feŋ ti. Bari ɲiŋ kiliŋo fanaŋ ye a saabu kabiriŋ i ye Yankuba Touray bayi, i ko Yankuba Touray ate maŋ kuluu, Yankuba Touray ate maŋ kuu loŋ, ate ye a bee beŋ ne ka n na alifaalu neŋ, ka n na keebaalu neŋ. Bari fanaŋ kabiriŋ i ye Edward Singhateh fanaŋ bayi, a ye a tara Gambiyankoolu fanaŋ fasita Edward Singhateh la, kaatu ko muŋ noŋ, Gambiyankoo feŋ baa bi jee, bayiri ate a buka fo noo santo Gambia, bari moolu la dukudukoo fanaŋ moo te wo baayi noo la. Niŋ moolu dammaalu siita, i ka dukuduku le, i ye a fo ɲoo ye ko, fo ite maŋ a loŋ ko, i ko Usman, i ko ɲiŋ kee koyoo, ɲiŋ Edward Singhateh, i ko ɲiŋ ne ye Usman Koro Ceesay busi a kuŋo to niŋ dokoo la, a ye a kuŋo teyi. So ɲiŋ saabu, kabiriŋ Yaya ye ɲinnu bee ke, a ye ɲinnu bee use le komi Yaya mu user le ti. Kabiriŋ a ye ɲinnu bee use fo labaŋo la moolu maŋ lafi i la koteŋ, wo waatoo le a naata i bo i to, a ye i fayi, anduŋ kabiriŋ a ye i fayi, moo maŋ lafi ka i cika koteŋ. Bari Yaya maŋ, niŋ ŋa Yaya la taarikoo jiibee, a ye ɲiŋ ke moolu miŋ na, i moolu siyaa baata le. Ali ŋa Baba Jobe jiibee misaali fee. Baba Jobe, kuu te keeriŋ duniyaa kono a maŋ miŋ ke noo Yaya ye. Baba Jobe taata le fo Yaya ye a soroŋ, hani bii, sartoolu minnu be a niŋ Yaya teema, ate le maafaŋo la, ate ye a la sartoolu timmandi le. Walla n se miŋ fo doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko Baba Jobe niŋ a la tajiranteeyaa ɲaa wo ɲaa, Baba Jobe mu foroo le ti, Yaya Jammeh niŋ a la tajirantee, Yaya Jammeh mu joŋo le ti. Bayiri tajirantee fuloolu, niŋ ali ye i kali ɲoo ye ko ntolu de ntelu te ɲoo jamfaa la, ŋa ɲiŋ kuwolu miŋ ke fo buutu fee. Yoo, kiliŋ naata kiliŋ jamfaa wolu kono. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ doŋ jamfaa, anduŋ ɲiŋ doŋ bi jee, hani ye a tara ate fanaŋ se i jamfaa noo wo kasoo to le. Kaatu ŋa a loŋ ne ko i ye Baba Jobe soroŋ waatoo miŋ na, a meeta le janniŋ a be baŋ na. Wo kono, Baba Jobe se jamfaa ke noo le Jammeh kaŋ, a ye kuma jamaa fo moolu ye wo kasoo kono, hani ye a tara a maŋ sii noo journalistolu la. Bari niŋ a niŋ Baalo Kante ɲolu, niŋ a niŋ moolu minnu ka ɲoo je nuŋ jee, niŋ a niŋ i siita, a ye Yaya jabakese woto ye, jumaa lemu Yaya Jammeh ti. To nuŋ bii moolu be a loŋ na le. Bari Baba Jobe ko hani de, a te wo ke la. Bari Yaya Jammeh ye muŋ ne ke? A ye Baba Jobe fintindi moolu kaŋ ne, semboo siifaa bee, a ye wo le taa ye a dii Baba Jobe la. Moo buutee semboo, moo faa semboo, moo bulukati semboo. Baba Jobe be tiika tiika la, kidoo be a karoo bee la, a be bori la ko nte ɲoŋ teŋ. Bari kabiriŋ Jammeh la mankutoolu naata, wo lemu Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke foroo ti, a mu joŋo le ti, anduŋ joŋo jamaa jamaa a ka ke jamfaalaa le ti. Kabiriŋ Jammeh pareeta a la wo joŋyaa mankutoolu la, a ye muŋ ne ke Baba Jobe la? A ye Baba Jobe tuumi le, a ye a baloo bee mananka. Wo waatoo moo bee faata Baba Jobe la, kaatu ko foloo to Jammeh ye Baba Jobe use, moolu ka Baba la muŋ ne je? Moolu ka Baba la tinkoleyaa le je, moolu ka Baba le la kumoolu moyi. A be Baba kii la a ɲoŋ Mandinkoolu kaŋ, Baba ye miŋ ke UDP la, moo te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo ke noo la UDP la. Baba ye miŋ ke Mandinka diŋolu la, moo te keeriŋ i be miŋ ke noo la wo la. Bari Baba maŋ daŋ wo la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ko ite niŋ Jammeh teŋ, Baba Jobe ka ite muta le, a ye ite bondi Jammeh ɲaato. Ɲiŋ ne ye a saabu Baba Jobe kabiriŋ waatoo miŋ na Jammeh bota a to, hani ye a tara Baba Jobe keta nuŋ philanthropist ye, a be moolu maakoyi kaŋ. Bari n ko i ko niŋ i keta tajirantee ti, i ye moolu faŋo miŋ maakoyi, niŋ i taata i ye feŋ dii i la fo ka baŋ, i ye i koo dii, wolu ka i miira wo feŋo la le, jamaa jamaa joŋolu, wolu ka continuer le i ye wo feŋo muta, i ye i ɲaa laa a kaŋ. Bari foroolu, niŋ i ye wo dii i la, misaali fee, i maŋ haaɲi i ye a muta i bulu, niŋ i ye i koo dii doroŋ, i ka wo taa le, i ye a dii misikinoolu la, ɲiŋ kamma la a si ke itolu ye baraaji kuwo ti. Yoo, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, baadiŋolu, Njoku Bah. Njoku Bah kabiriŋ a naata, ate le be diyaamu kaŋ, ate le ka diyaamu, ka duwaa Yaya Jammeh, ko Alamaa Yaya Jammeh baluu la ka tambi Nuhu ti. Yaara faŋ a fele saayiŋ Njoku Bah, tuma la miŋ na a ye wo kuwolu ke, aniŋ naafikeyaalu minnu ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ kabiriŋ a be secretary general yaa la. A fele Yaya Jammeh kabiriŋ a ye Njoku Bah muta, a ye a bayi, a ye a sindi dulaa kiliŋ, jumaa le balafaata Njoku Bah ye? N ko ali ko ali ŋa hakkiloo tu Yaya Jammeh to, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali niŋ a be dookuwo la bii. Karte fayoo fele a bi naa sii la. Yaya Jammeh ye a la tapaleeyaa kuwolu parendi. Yaya Jammeh ye a la tajiranteyaalu parendi. Bayiri Yaya Jammeh mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko a te a baayi la. Yaya Jammeh maŋ ke moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko ali ŋa a fo a kooma, niŋ a naata a te soŋ na. Ali ye miŋ fo Yaya Jammeh kooma a soŋo to, niŋ a naata a ka wo le ke exactly. Yaya Jammeh be daamiŋ security la, niŋ i bee kacaata le. Yaya Jammeh be daamiŋ ne, ɲiŋ ne ye a saabu a ye security kii oppositionolu kaŋ, puru i ye taa i niŋ i ye kacaa. Bari i ye a loŋ ntolu miŋ mu n na problemoo ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, kibaaroo a buka finti fo niŋ a suuɲaata. Anduŋ kibaaroo ɲanta finti la le, a naŋ na suuɲaa la ka finti. Kibaaroo niŋ a maŋ finti a finti waatoo la, ite maŋ lafi a ye finti, ŋa a fo ali ye ko kibaaroo mu siisiyo le ti. Hani i ye i la bundaalu soroŋ, siisiyo be finti noo la le. Hani i ye muŋ ne ke, siisiyo be finti noo la le. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ kibaaroolu be keeriŋ, n na oppositionolu ɲanta press je la le as their partners, i maŋ ɲaŋ na n je la ko n ka i la kuwolu le tiɲaa. Bayiri i la ɲiŋ deyolu, i la ɲiŋ ŋunuŋunoolu kulloolu kono, wo le ye a saabu jamaa baa bi jee, moolu ka sele i la kuwolu kaŋ, niŋ i ye wo kuwolu fintindi, i si a je ko a ye tiɲaaroo ke. Bari Yaya Jammeh moo jamaa le tiɲaa, a ka i tiɲaa le, Niŋ a pareeta, moo buka naa lafi ite la koteŋ wo bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ ke moo jamaa le la. So niŋ ŋa ɲiŋ kuwolu bee jiibee, baadiŋolu, m bee be a loŋ na le ko Yaya Jammeh, bayiri kunuŋ ŋa miŋ fo, wo le mu a la divide and rule ti, wo le mu a ka moolu talandi ɲaadii le, ka moolu fatandi, puru ɲiŋ kamma la, a se bankoo mara noo, a se a tara ntolu dammaa le be ɲoo kajafi la, ntolu dammaa le be sonkoo la. Baadiŋolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ 2001, Yaya Jammeh ye wo le ke n na. Kabiriŋ i ko opposition coalition o, Yaya Jammeh borita le, bayiri ate faŋo buka ɲiŋ moolu kumandi. Bari Yaya Jammeh ka moo le taa miŋ ye a loŋ ko a nakita a la, anduŋ ŋa a loŋ Amadou Samba ɲolu be wo moolu kono le, moo koteŋolu fanaŋ be wo moolu kono le, minnu ye a loŋ ko i ka wo ke a ye. A se kodoo dii i la, bayiri Gambiyankoo, i ko keebaa fala kuuma, siimaayaa duwaa. Ŋa a loŋ ne ko keebaa doolu bi jee, ite kabiriŋ i dindiŋ, i be ɲiŋ kuwolu la, i be kiriti kariti la, bari i taata le fo waatoo doo siita i jikilateeta, ko i ɲanta ke la mansa le ti, wo ye i jikilatendi. Yaya Jammeh ka muŋ ne ke? A ka a je le ko, ok, m batu ɲiŋ doŋ, ŋa wo farasindi kafoo kono. A ye ɲiŋ ne ke 2001, a ye kodoo taa, a ye a juruma Sirifu Mustapha Dibba bulu, a maŋ daŋ wo la, a ye motoolu luwaasi a ye, a maŋ daŋ wo la, a ye GRTS dii a la aniŋ everything, puru ɲiŋ kamma la a la kampeeɲoolu. Bari ŋa a je le wo waatoolu la Sirifu Mustapha Dibba, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a farasita oppositionolu kono, a taata loo a faŋo ye. N ka a je ko, baadiŋolu, ali ŋa m miira, Gambiyankoolu, ali ŋa karaŋ. Bari n naata a je le fanaŋ 2001. 2001, m balanta kuu jamaa le la, bayiri niŋ i naata a jiibee kabiriŋ 2001, ntolu ɲanta Yaya Jammeh bondi la jee le. 2001 ɲanta Yaya Jammeh bondi la jee le, bari m maŋ soŋ tooɲaa fo la, ŋa tooɲaa nakari, m miniŋ miniŋta, n taliŋ taliŋta, niŋ tooɲaa ka bi naa waliŋ na, niŋ bori baa ye n koo dii tooɲaa la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh tuta nuŋ jee 2001. Bayiri niŋ i naata a jiibee 2001, naati sotota le, ɲiŋ doolu taata i faŋo ye, anduŋ wolu doolu maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, 2011 saŋo kono, muŋ ne keta? 2011, moolu ye a miira fo oppositionolu ye mistakeolu miŋ ke nuŋ 2001 aniŋ 2007, tumandoo bi jee, i be wo mistakeolu, i be wolu kuwolu jiibee kuu la le, i ye wo mistakeolu rectify. Bari waati wo waati mistake kiliŋo, waati wo waati keebaalu ye finti ye a fo Gambiyankoolu ye ko, ali ali hakkoo tu n ye, m maŋ a ke kuu. Keebaa la luwolu m maŋ a ke kuu, a wo fanaŋ ka naa ke tawo le ti, anduŋ a ka naa ke dindiŋyaa le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu oppositionolu ɲinaŋ, i ɲanta i hakkiloo tu la baake le. Yoo, niŋ i naata a jiibee ɲinaŋ fanaŋ, ɲinaŋ ɲanta kuwo miŋ ke la, bayiri kunuŋ loota jaŋ ne n ko Gambia le hekatu. Kunuŋ loota nuŋ jaŋ ne n ko Gambia m bataata le. Moo te Gambia miŋ ye a loŋ ko a be dahaariŋ. Yaya Jammeh faŋo mu ye a loŋ ko a ka bataa la ntolu kaŋ, ate faŋo maŋ tara dahaariŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee, Yaya Jammeh, ate le mu peresidaŋo ti bii ɲaatonkoolu miŋ bee be duniyaa. Yaya Jammeh le faritita i bee ti, Yaya Jammeh le hadumeta i bee ti, bari Yaya Jammeh le fanaŋ niyo be kuyaariŋ ɲiŋ peresidaŋolu bee ti. I ye Yaya je waati wo waati, a ɲaa be kuyaariŋ. Jumaalu nene ye Yaya seewooriŋo je? Yaya hani a gaɲeeta electiono la bii, a ɲaa be tara la kuyaariŋ ne. I ye Yaya je waati wo waati, a be kamfaariŋ Gambiyankoolu kaŋ. I ye Yaya je waati wo waati, a be Gambiyankoolu neŋ na, a be Gambiyankoolu kajafi la, Yaya be kamfaariŋ doroŋ. Muŋ ne ye Yaya kamfandi Gambiyankoolu kamma? Kaatu ko a maŋ ke ko a be kamfaariŋ Gambiyankoolu le kamma, bari Yaya be kamfaariŋ ate faŋo le kamma, anduŋ a maŋ a loŋ miŋ ye a saabu a be kamfaariŋ ate faŋo kamma. Bayiri Yaya ye ka kuu jawu baalu le ke Gambiya diŋolu la. Waatoo doolu bi jee, niŋ a siita, niŋ a ye wo kuwolu miira, a ka kamfaa a faŋo le kamma, because niŋ a ye a faŋo jiibee doroŋ, a ka Gambiya diŋolu le je. So, ɲiŋ ne ye a saabu niŋ a taata mitiŋolu to, a se Gambiya muta, a ye n na alifaalu neŋ, niŋ a taata mitiŋolu to, a se n na musoolu neŋ, niŋ a taata n na mitiŋo to, a se muruŋ a ye n na fondinkeelu neŋ, a ye bankoo moolu bee neŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia at 50, Gambia la independence miŋ ye a loŋ ko a tambita n na sanji 50 kabiriŋ m be a juura la. Wolu Yaya Jammeh, a ɲanta muŋ ne ke la nuŋ? A ɲanta Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye wo kuwo ke la nuŋ, doolu be baluuriŋ, Yaya Jammeh ɲanta wolu kumandi la le, ka a ye ɲiŋ certificate miŋ ye a loŋ ko a dii a la ɲiŋ APRC bandiyolu le ka minnu fo awardolu. Yaya Jammeh ɲanta wo award siifaa le cika la, Award of National Honour, a ye wo taa, a ye wo dii moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye independence kuwolu kalamuta, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye katoo ke independence koto, bayiri Gambia fele a futata sanji 50. Bari komi ŋa Yaya Jammeh fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko ndeysaan a la duniyaa maŋ diyaa. Bayiri duniyaa, n ka muŋ ne ɲini duniyaa kono, wo le mu palaasoo ti aniŋ feŋo. Anduŋ palaasoo niŋ feŋo a bee taata a naata, a bee mu kuu fula doroŋ ne ti ɲiŋ duniyaa kono. Palaasoo si wara ɲaa wo ɲaa, i ka kodoo le ɲini wo palaasoo kono. Niŋ i ye kodoo soto wo palaasoo ɲiŋ kono, wo kodoo bi taa labaŋ na muntoo le. Wo kodoo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ ka kodoo ɲini muŋ ne la, a ka kodoo ɲini a ɲiŋ konobatoo le. Ɲiŋ ne ye a saabu, nene ŋa a fo ali ye jaŋ n ko, n niŋ keebaa doo le be kacaa la bantabaa doo to, miŋ ye a loŋ ko wulaaroo le n ka wo kacaa ke wo bantabaa to. Keebaa ɲiŋ ye ɲiŋ ne fo, a ko, kabiriŋ Ala subhanahu wa taala ye hadamadiŋo dadaa, a ye hadamadiŋolu suufoolu landiŋ ne. A be a jiibee la jumaa le be complain na, aniŋ jumaa le te complain na. Ɲaa wo be jeloo la jaŋ ka a fo ko, a be daamiŋ n ka duniyaa je le, duniyaa be ɲiiɲaariŋ ne, jambakeroolu fele, wuleeriŋolu fele, kulooroolu, a ye kulooroolu fo, a ye duniyaa la ɲiiɲaa fo. I be wo fo la doroŋ, daa podita wo le ɲaama, daa fanaŋ taata ko, hee, tooɲaa, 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 n fanaŋ tooɲaa ŋa duniyaa la diyaa loŋ ne. I maŋ a je ɲiŋ jiyaaboo be diyaariŋ ɲaamiŋ, i maŋ a je ɲiŋ sunkundoo wo diyaata ɲaamiŋ, bari ɲiŋ doo wo kumuta le, hee, bari ɲiŋ doo ate timiyaata le. I bi jee siŋo fintita, siŋo fintita wo niŋ boroo, siŋo be a fo la moolu ye ko nte wo de, dulaa wo dulaa diyaata n ye, nte ka taa wo le to. N se bori jaŋ, ŋa bo jaŋ, ŋa taa noo daa wo daa. I ye buloo fintindi, buloo fanaŋ be a la kuwolu fo la, ate ka mutaroolu ke ɲaamiŋ, aniŋ a ka kuwolu ke ɲaamiŋ. I ye suufoolu bee kiliŋ kiliŋ fintindi wo le ɲaama, suufoo bee be baku la ɲoŋo ye, nte la dadaa ɲaa ɲiiɲaata i ti, nte le keta teŋ, Ala ye nte le kanu i ti, i maŋ nte je n ka ke ɲaamiŋ, i maŋ nte je n ka daamiŋ je, i maŋ nte je n ka miŋ fo, i maŋ nte je n ka miŋ moyi tuloo to. Konobatoo, ate be laariŋ a faŋo ye jaŋ, a buka taa noo, kaatu ko ate embarrassed le, a maluta a faŋo la. Kaatu ko ate be warariŋ ne, siŋ te a la, ɲaa te a la, bulu te a la, suufu te a la, bayiri konoo faŋo maŋ suufoo soto. Konobatoo, a be laariŋ a maŋ a loŋ a be miŋ ke la. Wo le ɲaama, a kaawata Ala ye, a complainta. A ko a ye ko, Mansa Tallaa, a ko a ye ko, n maŋ laa i feeyaata. Ala ko a ye muŋ ne mu? A ko a ye ko i ye buloo dadaa, ɲiniŋ doolu fele i bee be seewooriŋ, moo bee be sapu la, moo bee be baku la, bari nte fele n be n noo to burayi, n buka taa noo daa wo daa. Ala ye konoo jiibee wo le ɲaama, a ko a ye ko ŋa kuu loŋ, miŋ ye a loŋ ko ite maŋ a loŋ, anduŋ ɲiŋ doolu miŋ bee be baku kaŋ, wolu fanaŋ bee maŋ wo loŋ. A ko a ye ko ite niŋ i la ɲiŋ siyo jaŋ, i ye a miira fo i maneeta le, bari ite le ɲiiɲaata ɲinnu bee ti. Ɲinnu be feere wo feere ke kaŋ, ɲinnu be bataa wo bataa ke kaŋ, siŋo ka boroo miŋ bee ke duniyaa kono, buloo ka kuwo miŋ bee ke, dookuwo miŋ bee ke duniyaa kono, ɲaa ka jeeroo miŋ bee ke duniyaa kono, tuloo ka moyiroo miŋ bee ke duniyaa kono, hakkiloo ka jeeroo miŋ bee ke, aniŋ suufoo ka feŋ wo feŋ ke, ɲinnu bee bi naa labaŋ na le, i bee be dookuwo ke la ite le ye, ite le mu ɲinnu la mansakee ti. Wo le ye a saabu hadamadiŋo ɲanta wasu la le. Hadamadiŋo ye miŋ soto, wo ɲanta kaaɲaŋ ne i ye le. Hadamadiŋo ɲanta wasu la a soto feŋo fee le. Bari niŋ ite ko, nte de, misaali fee, fenke ye ɲiŋ ne soto, Umi Andrews ye ɲiŋ ne soto, walla Bilal ye ɲiŋ ne soto, walla Seku ye ɲiŋ ne soto, nte fanaŋ fo ŋa a soto, walla Ala maŋ n feeyaa, muŋ ne ye a tinna a be feŋo dii la ɲiŋ na, a te feŋo dii la i la. Ala ko i ko nte le ŋa a loŋ muŋ ne ye a tinna ŋa wo ke ka tambi ite le. Anduŋ Ala ye miŋ loŋ, wo kaaɲanta le. Bayiri Ala le ye loŋo dadaa, anduŋ Ala loŋ lonnaa la lonnaa ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu baadiŋolu, konobatoo be laariŋ jaŋ, bari bii ali a jiibee. Ŋa feŋ wo feŋ dookuu, n ka a dookuu jumaa le? N konobatoo. Bayiri bii niŋ i taata i ye i la salaries muta, foloo, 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 i be miŋ miira la, n batu ŋa taa restaurant diimaa to. Wo restaurant to i bi taa muŋ ne la jee? I bi taa domoroo la jee. Fo a be ke la domoroo le ti baŋ, fo a be ke la mindoo le ti? Bii, bii, niŋ i ye lotori gaɲee, i naŋ i miira la bunjalloolu foloo la, bari hani i la wo bunjalloo dulaa, i be waatoo le be soto la, i be a fo la niŋ konoo la waatoo siita, wo luŋ fo i ye bori i ye taa dulaa to, i be domoroo ke la daamiŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ bee ka dookuwo ke konoo le. Niŋ fulanjaŋ be a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, musoolu niŋ keelu. Keelu la ɲiŋ suuɲaari baalu, keelu la ɲiŋ corruptionolu, keelu la ɲiŋ dookuu baalu, Keelu la ɲiŋ 24 hours dookuwo, i buka i foɲo, i be bori la, i te sii la, niŋ i takita, i boyita, i be wuri la, i ka a bee ke muŋ ne, a bee ka taa musoo le yaa suwo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala ye ntolu loŋ ne. Ala ye hadamadiŋo loŋ ne de. Ate le ye ntolu dadaa, anduŋ mansoo miŋ ye ite dadaa, wo mansoo wo le ye i loŋ ka tambi ite ti. Kaatu ko wo le ye i dadaa, wo le ye a loŋ a ye feŋolu miŋ taa ka ite dadaa, wo le ye a loŋ miŋ mu props ti, wo le fanaŋ ye a loŋ ko a ye londoo miŋ taamandi puru ka ite dadaa. Kaatu ko Ala la londoo, ntolu buka a fo Ala ye londoo le soto, bari Ala ye a bee le loŋ. Bayiri londoo, i ka doo le loŋ, i buka doo loŋ. Bari Ala ye a bee le loŋ, so moo miŋ ye a loŋ ko a ye a bee loŋ, a ye ite dadaa, a ye i sambandi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye a loŋ ne muŋ ne ye a saabu a ye ite dadaa, a ye i sambandi ɲiŋ bankoo kaŋ. So jee le kummaayaata baake. Ɲiŋ ne ye a saabu a ko, keelu, ali ali la buŋo, ali ali la suwolu mara. Kee be suwo mara la ɲaadii le? Kee be dookuwo le ke la, a ye miŋ bee dookuu, konobatoo wo le mu musoo ti a be siiriŋ suwo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i mu misilimoo ti, Ala ko i la musoo, ite le ɲanta a feto fata la, ite le ɲanta a daaɲini la, anduŋ ite le ɲanta a sindi la buŋo kono. Muŋ ne fanaŋ mu musoo la problemoo ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko ite ye wo boroolu miŋ bee ke, wo dookuwolu miŋ bee ke, niŋ i naata i ye a samba a ye, i ye a dii a la, musoo ye wo fanaŋ taa, a ye a topoto ite yaa, a kana a tiɲaa. Walla Ala ye kuwo bee taa la, a ye a bee talandi, musoo niŋ a la dookuwo, kee niŋ a la dookuwo. Bari kiliŋ na dookuwo te kiliŋ ɲaato. Niŋ ye a tara kee ka a ɲini naŋ ne a ka a samba suwo kono, musoo buka a topoto, kee la dookuwo be ke la taaɲaato senkoo moo le ti. Bari niŋ ye a tara fanaŋ musoo mu topotoolaa le ti, kee maŋ ke ɲinindirilaa ti, musoo te a topotoo noo la koteŋ because kee te a samba noo la naŋ. Bari duniyaa futata le, a futata extent le to, extentoo miŋ ye a loŋ ko, Ala ye miŋ fo n ye fanaŋ wo le mu ali ɲoo maakoyi musoolu niŋ kee. So, musoo niŋ a be dookuwo la, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke haraamu dookuwo ti, a ye a keemaa la duɲoo soto jee, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu Ala batoo le ti. Kaatu ko muŋ ne mu, i ka i keemaa maakoyi le, i ka i keemaa kaŋo jamfandi, anduŋ i la wo wuloolu to, wo ka a saabu le dindiŋolu miŋ fanaŋ bi jee, wolu fanaŋ ka a je le ko baa niŋ faa bee be a kata kaŋ ne. Niŋ dimmusoo le bi jee, a si i yaaka ite la ka a je ko a maŋ ɲaŋ na tara la siiriŋ suwo kono doroŋ, ka kee batu niŋ a naata a ye a dii a la. Bari waatoo doolu niŋ kee taata a ye a ɲini, bayiri duniyaa, niŋ i naata duniyaa jiibee, foloo to kuwolu sooneeyaata le. Bari saayiŋ kuwolu maŋ sooneeyaa, saayiŋ kuwo bee le be n bulu, anduŋ n lafita ka ɲiŋ kuwo bee le soto. Domoroo siifaa siyaata, n lafita ka ɲiŋ domoroo bee le domo ate waati kiliŋo la. Bayiri foloo to niŋ i naata a jiibee, ntolu, i si a je ko suwo muumee bee, i be kaleera kiliŋ ne jonki la. Dulaa doolu to niŋ i ye booloo joŋ, i ye booloo londi, sako taalibe kundaa, niŋ i ye booloo londi, i ko ali naa naŋ kontoŋo la, niŋ ite maŋ i tariyaa i ye futa, ite ka a tara le a banta. Bari niŋ i lokita, niŋ wolu ko hiri i ye buloolu bula booloo kono, mondo kiliŋ moo-wo-moo ka wo le soto, a fele kinoo banta, moo-wo-moo ye i koo dii, anduŋ i ka a domo le a kandimaa, ɲiŋ ne mu taalibe kundaa ti. Bari niŋ i naata wolu jiibee bii, wolu le bambanta ntolu ti, wolu le londoo soto ntelu ti, anduŋ wolu le dankeneyaata ntolu ti. Kaatu ko wolu ye a loŋ ne ko ntolu ka feŋolu miŋ taa for granted today, wo mu wolu ye sanoo le ti nuŋ kunuŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu barakoo bi jee, ɲiŋ ne ye a saabu semboo bi jee. Bii ntolu sotoo keta, bari firiŋo maŋ ke. Niŋ i naata a jiibee misaali fee, n na domori dulaalu to, n na taabuloolu kaŋ, i si taa i ye taabulu kiliŋo je, domori siifaa 18 le be looriŋ wo taabuloo kaŋ. Anduŋ i ko i ka wo bee dundi ɲiŋ kono kiliŋo le kono. So, ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ n na ɲiŋ dookuwo muumee bee, niŋ konoo ti jee, tonnuŋ n te ɲiŋ dookuwolu ke la noo. So, jee fanaŋ kummaayaata baake le. Wo le ye a saabu fanaŋ Yaya Jammeh, n ɲanta n hakkiloo tu la Yaya Jammeh to baake le. Yaya Jammeh ka moo tiiɲaa le ke, anduŋ Yaya Jammeh a be continuer a la tiiɲaaroo la. Bari fanaŋ, ŋa kibaaroo doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko bii, bayiri ŋa ɲiŋ fo ali ye le ko n ko, kibaari wo kibaari a niŋ a finti waatoo loŋ. Anduŋ kibaari wo kibaari a niŋ a finti ɲaa loŋ. Anduŋ ko moo bee maŋ ke kibaari danteelaa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n na suwolu kono, jali be n jiibee kaŋ ne, jali suusoo a be n jiibee kaŋ ne paa. N na suwolu kono, kibaaroo doolu bi jee, misaali fee saŋo doolu bi jee niŋ wolu keta. Hani ye a tara saŋo keta musoo ɲaa la, saŋo keta dindiŋolu ɲaa la, saŋo keta moo bee ɲaa la, bari danteelaa le ka tara a la. Jumaa le ka wo saŋo dantee? I ka a fo le ko ali ŋa jali batu a ye naa naŋ. Niŋ jali naata, keebaalu niŋ jali se duŋ buŋ kono, keebaalu daa be i la le, i se danteeroo ke noo le. I si naa le i ye a fo noo le kaari banta le. Misaali fee ŋa a je le moo baa le, moo baa le minnu ye a loŋ ko wolu le mu n na woliyolu ti, wolu le mu n na ɲiŋ diina dunkee baalu ti, wolu le mu n na moo baalu ti. Bayiri tooɲaa society wo society ŋa moo baalu soto le. Hani ye a tara ntolu, tubaaboolu ye ntolu brainwash ko moo bee mu moo le ti. Bari niŋ n naata tubaaboolu faŋo yaa, yes, moo bee mu moo le ti, bari moolu maŋ kaaɲaŋ. Tubaaboolu, muŋ ne maŋ moolu kaaɲandi tubaaboolu yaa, wo le mu jumaa le ye londoo soto, jumaa le ye makaamoo soto. Ntolu yaa, muŋ ne maŋ moolu kaaɲandi ntolu yaa, wo le mu ntolu ka n na moolu horoma le, n na moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko Ala ye wolu so le, Ala la sooroo kaŋ, ŋa i ke n na moo baalu ti. So niŋ wolu faŋo banta, danteeriɲaa le be a la. Bayiri wo danteeriɲaa niŋ misaali fee, moo banta, i kafuɲoomaa banta miŋ ye a loŋ ko wo mu dindiŋolu ti. I ka muŋ ne fo? I ka a fo kaari faata le, kaari banta le. Bari moo be moo to niŋ wo banta, danteeriɲaa le ka tara a la, i si a moyi i ko yiribaa ye i laa le. Walla jatoo ye i laa le. Walla kaari beleta le. Wolu le mu a fooɲaalu ti, bari i ti naa noo doroŋ i ko kaari faata le. I ti naa doroŋ i ko kaari banta le. Anduŋ i ka ɲinnu topatoo ɲaadii le? I ka ɲinnu topatoo le ye i dii jaloolu la. Jaloolu wolu le ka ɲiŋ dantee. So ɲiŋ ne ye a saabu, ntolu ko, n na folooto moolu maŋ karaŋ, bari n na folooto moolu everything i ye a bee soto le in context. Bii ntolu ŋa minnu muta for granted, wolu ye wo kuwolu taa le, i ye i bee muta, i ye i bee landi, moo wo moo ye niŋ i la palaasoo loŋ. Niŋ kibaaroolu naata, kibaari janjaŋ, kibaari foolaalu le be a fo la, wolu le mu jaloolu ti. Kibaari janjaŋnaalu le be a janjaŋ na fanaŋ, wolu le mu jaloolu ti. Anduŋ foloo to, sulaadiŋolu niŋ moo koteŋolu aniŋ juloolu, wolu ka a je le ko ɲiŋ maŋ ke ntolu la dookuwo ti puru ka ɲiŋ kibaaroolu janjandi. So wo le ye a saabu jee kummaayaata baake. Bari ŋa miŋ soto bii, wo le mu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, muŋ ne ye a saabu militaire jelu le niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke nuŋ Gambia, kabiriŋ 1994, doolu naa ye coup d'état ke, coup d'état bota a la, i naa continuer-ta dookuwo la, doolu bi jee le i naa ye coup d'état ke, kabiriŋ coup d'état bota a la a ye wolu faa, bari doolu bi jee wolu borita le. Bari militaireolu minnu ye a loŋ ko i bee borita, i naata sii Tubaabuduu jaŋ. Nte ŋa militaire kiliŋ doroŋ ne je miŋ ye a loŋ ko a ka Yaya Jammeh against bii, wo le mu Fofana ti. Niŋ a bota Fofana la, Fofana la boss ɲolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i be diaspora jaŋ, i ka Yaya Jammeh against le baŋ? Ŋa a je le jongulasoolu miŋ borita, tooɲaa tooɲaa Bayloo ko n ɲe ko a mu driver le ti. Anduŋ laata le ko Bayloo mu driver le ti. Bari Bayloo koolaa, jongula jumaa le kacaata? Jongulasoolu be Angleterre jaŋ ne, jongulasoolu be America le, jongulasoolu be Switzerland ne. Ali ka i diyaamu kaŋo moyi le baŋ? Ali te i diyaamu kaŋo moyi la. Kaatu ko i niŋ Yaya Jammeh sartoo le taa, sartoo miŋ ye a loŋ ko itolu nene te diyaamu la. Anduŋ wo sartoo fanaŋ muŋ ne mu? Yaya Jammeh ka i blackmail le. So ɲiŋ ne ye a saabu, wolu niŋ i ko i be diyaamu la, niŋ Yaya Jammeh ye a la blackmailing start doroŋ, m be ɲapi la wolu faŋ kaŋ ne, ŋa i kaŋolu kati. So ɲiŋ ne ye a saabu, Halifa Bajinka ɲolu, n kotoomaa te diyaamu la, ɲiŋ ne ye a saabu, moo doolu fanaŋ bi jaŋ minnu ye a loŋ ko soojaaroo loŋ de, itolu ye ɲoo loŋ ne, i te soŋ na diyaamu la muk. I be tara la siiriŋ Amerika le, doolu faŋo bi jee ŋa i loŋ, niŋ i ye a loŋ ko niŋ i bee be Gambia le, niŋ i bee be wuloo kono. Niŋ ŋa i kumandi bii telefonoo to, i ka a fo n ɲe le ko, i ka a fo moolu ye ko, ali a fo a ye ko n te jaŋ, walla ali a kana n na nomba dii a la. Bayiri nte kundiŋo nte. Ŋa kuu jamaa loŋ ɲiŋ soojaaroolu la kuwo to de. Fofana mu soojaaroo le ti, soojaaroolu siyaata jaŋ ne, bari soojaari jamaa le fanaŋ bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko nte ŋa kuu loŋ wolu la kuwo to le. 1994, after the 11/11, soojaaroolu le ye coup d'état ke, Barrow la coup d'état, i lafita ka Yaya Jammeh le bondi jee. Bari janniŋ i be Yaya Jammeh bondi la jee, i la coup d'état bi taa, moo doo le ye a kalamuta, wo le taata a fo Peter ye, Peter ye a sindi Edward la, coup d'état ɲiŋ tiiɲaata wo le to. Janniŋ i ka finti kampoo faŋ kono, a ye a tara ɲinnu naata i nooma Yundum Barracks, i ye miŋ muta jee a siyaata, i ye miŋ faa, i ye miŋ taari dinkoo kono, i ka a fo miŋ ye, you know, mass grave, wolu te baŋ na. Nene ŋa a fo ali jaŋ ne n ko, Fajara Barracks. Fajara Barracks, niŋ luŋo miŋ na ŋa Yaya Jammeh bondi jee, wo luŋ nte faŋo le be tambi la moolu ɲaato, niŋ i lafita, ŋa taa ŋa a tandi i la, Fajara Barracks, i ye moolu saaree daamiŋ. Moo miŋ be saareeriŋ wo to, a siyaata moo 12 ti le, Gambia diŋolu. Ɲinnu maŋ ke luntaŋ ti de, ɲinnu mu Gambia diŋolu ti Fajara Barracks. Bayiri nte niŋ moolu le ka sii, moolu minnu ye a loŋ ko a keta wolu le ɲaa la, Ala naata wolu maakoyi, wolu borita. N ko ali ye ko, moolu minnu ye a loŋ ko i ye i faa teŋ, ɲiŋ nine inmates, moo dantaŋ be i kono minnu ye a loŋ ko wolu mu carton attackers le ti. Baadiŋolu, wo carton attackersolu, nte le ka hataayaa himu i ye, kabiriŋ i be Ziguinchor. Wolu, miŋ ne keta? Yaya Jammeh mu moo jawu baa le ti, bari Yaya Jammeh Sana Sabally use le, ka kuwo bee ke Sana la, moolu ko Sana loŋ moo jawo ti. Bari Yaya ɲoŋ moo jawo, wo maŋ tara peresidaŋolu kono. Yaya mu kunna kuwo le ti, Yaya mu tajirantee le ti, anduŋ Yaya la tajiranteeyaa, baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, Yaya niŋ a la ɲiŋ tajiranteeyaa naata le, a niŋ a la ɲiŋ tajiranteeyaa wuluuta le. N ko ali ye ko niŋ mansayaa ye miŋ ke tajirantee ti, mansayaa ye tajiranteeyaa tara jee le. Niŋ mansayaa ye miŋ kufandi, mansayaa ye kufaŋo tara jee le. Niŋ mansayaa ye miŋ jawuyandi, walla mansayaa wo ye jawuyaa tara jee le. Kabiriŋ ɲiŋ coup d'État keta, Yaya Jammeh ye moo doolu muta, kabiriŋ i ye moo doolu muta, wolu fanaŋ tarta ka a fo niŋ kaari loŋ, niŋ kaari loŋ, niŋ kaari loŋ. Nte kotoomaa daa bulata nuŋ wo coup d'État kono le. Kabiriŋ i ko ɲiŋ kaari loŋ, i naata moo jamaa le muta, miŋ ye a loŋ ko i ye i samba Yundum Barracks. Ɲiŋ Yundum Barracks, baadiŋolu, ali ye a loŋ ne Yaya Jammeh niŋ Sana Sabally, aniŋ Edward Singhateh, aniŋ Sadibou Haidara, i ye wo moolu faa ɲaadii le? I ye wo moolu faa ɲaadii le? I ye dinka baa le siŋ ɲaato, misaali fee, moolu be looriŋ jaŋ, i taata i ye siŋolu taa, i ye siŋ faa ɲaalu taa, fo meetari 5 ɲoŋ, walla meetari 10 ɲoŋ, i ye ɲiŋ dinka baa siŋ jee. Ɲiŋ dinka baa ɲiŋ, saayiŋ i be itolu londi la le, i ye moolu miŋ muta, i ye i wura, niŋ a maŋ ke i la kurutoolu ti, i ye i la dendikoolu wura, i ye i la samatoolu wura, i ye i la feŋolu bee wura. I ye ɲinnu londi wo le ɲaama, soojaroolu lewta i kooma, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sana Sabally la soojaroolu ti, aniŋ minnu bota naŋ State Guard, i loota i kooma, i ye kampoo muumee bee muta. Ɲiŋ soojaroolu minnu ye a loŋ ko i be looriŋ ɲinnu kooma, ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ automatic rifle le be a bulu, miŋ ye a loŋ ko kesoolu miŋ be wo kono a siyaata baake. So saayiŋ i ka muŋ ne fo i ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, i be i faa la le ko i ka soojaroo faa ɲaamiŋ, bari faaroo wo te baayi la. Wo niŋ muŋ ne kilinyaata? Wo be ko le ko, Sierra Leone keloo miŋ keta jee, i be i buloo kuntu la le, fo a be ke la bulu sutuŋolu ti baŋ, fo a be ke la bulu jaŋolu ti baŋ, bari bulu kuntoo wo te baayi la. So ite fanaŋ fo i be i bori la le baŋ, fo i te i bori la baŋ, bari faaroo fanaŋ wo te baayi la. Baadiŋolu, i loota ɲinnu kooma le, niŋ i ko one, two, niŋ i ko three doroŋ, ite muŋ mu soojaroo ti, i kana ite miŋ faa, ite ye i bori. Anduŋ, i la ɲiŋ faaroo bee ka taa niŋ tactics le la. Ite be i bori la le, siŋ faa saba doroŋ i be wo le taa la. Naaninjaŋo kesoo wo le ka i dandaŋ dinkoo kono. Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke Gambia diŋolu la Gambia kono, anduŋ wo waatoo ye a tara a maŋ kamali. Sako saayiŋ a kamalita. Niŋ i ye i bori, bayiri doolu bi jee ka boroo dati niŋ i bulubaalu la, doolu bi jee ka boroo dati niŋ i maraalu la. Bari niŋ i ye wo maraa siŋ kiliŋo wulundi, wo mu kiliŋ ne ti. Niŋ i ye a londi i ye bulubaa wulundi, wo mu fula le ti. Niŋ i ye maraa londi doroŋ, wo mu saba le ti, kidi kesoo ɲanta i kontinendi la wo to le. Bari soojaroolu faŋo minnu ye a loŋ ko i leeta puru kidi kesoo ye ɲinnu kontinendi, fo wolu taata i ye siŋ faa naaninjaŋo taa, wo soojaroolu faŋo i ka wolu faŋo punish le, ka a tandi ko i maŋ i la dookuwo ke, walla i maŋ i la dookuwo master, i ɲanta ka a master ɲaadii le. I ye ɲiŋ soojaroolu bee faa wolu la, miŋ ye a loŋ ko a taata fo soojari 20 niŋ feŋ. Wolu kono, moo doolu be faaroo la wolu kono bii, wolu be siiriŋ na tubaabuduu jaŋ, i niŋ m be coffee miŋ na, niŋ n ko ŋa Yaya Jammeh bondi, i ko ali ŋa Yaya Jammeh bondi. Niŋ saayiŋ feere te jee puru ka Yaya Jammeh bondi, i ye obstacle naati naŋ, i ye a dundi n dammaalu teema, i ye n dammaalu kajafi, i ye doolu neŋ, n dammaalu ye duŋ ɲoo la. Ɲiŋ ne be keriŋ tubaabuduu jaŋ. Bari n si miŋ fo i ye wo lemu ɲiŋ ti ko, a si meeta ko meeta kotoo, tooɲaa be loo la le. Anduŋ fanaŋ boroo si mee ɲaa wo ɲaa, loo le ka labaŋ, loo si mee ɲaa wo ɲaa, siyo le ka labaŋ, kumboo si mee ɲaa wo ɲaa, jeloo le ka naa. I si kumboo ɲaa wo ɲaa, niŋ a meeta i be i deyi la le. I te kumboo noo la fo duniyaa ye keri. I ko kaari baamaa le faata kumboo ke, moolu ko a ye baa, ŋa i maa nene, a ko a te i deyi la. Ali a bula. Kumboo si jamfa ɲaa wo ɲaa, deyoo wo le ka labaŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ɲiŋ soojaroolu miŋ bi jaŋ, i te diyaamu la. Wolu ye wo moolu faa le, bari biriŋ i ye wolu faa, muŋ ne keta? I ye i bulandi motoo kono, i taata doolu baadee muntoo le, i taata doolu baadee saalaa le. Moolu minnu ye a loŋ ko i be Kombo South maafaŋo la, saalaalu ye wo loŋ ne, saalaa wo le be sifoo niŋ gunjoolu teema. I ye a loŋ foloo to wuloo miŋ bi jee, a wuloo dibita baake le. Moolu faŋ buka lafi la haaɲi la wo to i dammaa, sako niŋ i be motoo kono fo i bita i kiliŋ. Bari muŋ ne keta, Yaya Jammeh saayiŋ a ye jee bee taa le, a ye saalaa bee ke a yaa ti le, a ye jee bee taa le, a ye a bee sansaŋ, jee maŋ ate le yaa ti saayiŋ. I taata moo doolu baadee wolu to. Moo doolu bi jee, i taata wolu baadee Brikama la wo kooma le, ka a fo daamiŋ i ye Tambana, i taata moo doolu baadee Sanneh Mentereng. Bari moo labaŋolu i pare, i labanta minnu faa la, i taata wolu bee taa le. Bayiri faarilaa buka ɲaameŋ noo. I ye muŋ ne ke, i taata wolu taa le Fajara Barracks, i ye dinka baa siŋ jee, i ye wolu saaree jee. Kabiriŋ wo bi naa loŋ na, i ye muŋ ne ke, i ye Fajara Barracks la car parkoo, i ye car parkoo le laa wo kaŋ, i ye a concrete. So niŋ Yaya bota saŋ wo saŋ, ntolu le be moolu samba la jee, minnu ye a loŋ ko i bi taa forensic taa la jee, ɲiŋ kamma la ka a jiibee moo jelu le be wo dinkoo kono, jumaa niŋ jumaa niŋ jumaa le be wo dinkoo kono. Jeelu kummaayaata baake le. Bari fanaŋ niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be Tubaabuduu, kabiriŋ minista kotoolu loŋ baŋ, kabiriŋ director kotoolu loŋ baŋ, feŋ wo feŋ maŋ tara diyaamu kaŋ, a niŋ Yaya ye juloo le duŋ. Yaya ye juloo le duŋ a la, ɲiŋ ne ye a saabu a maŋ tara diyaamu kaŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee, Yaya ye koleyaa kuwo miŋ bee laa ɲinnu kaŋ. Bari ɲinnu faŋo ɲaa la Yaya ye koleyaa miŋ laa hadamadiŋolu kaŋ, Gambiyankoolu kaŋ, muŋ ne ye ɲinnu duŋ i naata Tubaabuduu jaŋ i be deyiriŋ? Tubaabuduu miŋ ye a loŋ ko moo ti naa i ɲapi i kaŋ. Tubaabuduu miŋ ye a loŋ ko hani ye a tara i niŋ moo le ye ɲoo soto doroŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke mansakundaa kuu ti. I te a jiibee la jumaa le boyita jumaa kaŋ de. Bari jumaa le foloo ye kurupeɲoo tindi jumaa kaŋ. Ite maarii, ite niŋ luwaa be a bo la ɲoo to le. Bayiri jaŋ moo buka moo kelendi, jaŋ moo buka moo buutee, jaŋ moo buka moo tocoo. Saayiŋ muŋ ne ye a saabu itolu naata Tubaabuduu jaŋ, i ko i te diyaamu la, ka tajiranteeyaa minnu ye a loŋ ko Yaya be wo le ke kaŋ Gambia, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ director kotoolu, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ minister kotoolu, minnu ye dookuwo ke Yaya Jammeh, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ soojari kotoolu, aniŋ ɲiŋ paramilitary kotoolu minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke Yaya Jammeh, muŋ ne ye a tinna i buka diyaamu? Bari saayiŋ i ka miŋ ke doroŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, i se, bayiri deyoo meeta Tubaabuduu. So saayiŋ i ka miŋ ke wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ i fintita naŋ feeyaa bukoolu to Facebook, i si a fo ko n be dooyi le. Bayiri i ye a loŋ ne ko dooyinkoolu, wolu te i ɲininkaa la, fo ite le maŋ ɲiŋ ke noo. Bari saayiŋ niŋ i fintita fanaŋ i ka muŋ ne fo n ɲe, i ka a fo n ɲe ko n be GDC le. Bayiri GDC, they are dodgy, wolu te i ɲininkaa la, muŋ ne ye a tinna ite ye miŋ ke. Bari wo soojari kotoolu niŋ wo minista kotoolu niŋ wo director kotoolu, i te i moyi la i ye i kuŋo tiliŋ PPP, i te i moyi la i ye i kuŋo tiliŋ UDP. Kaatu ko PPP, wolu ye i loŋ ne, i ye wolu le toora nuŋ, waatoo faliŋolu keta. Bari niŋ i naata a jiibee UDP-nkoolu fanaŋ, i ye miŋ toora wolu kono dante wo la, ɲiŋ ne ye a saabu UDP ko, Ousainou Darboe faŋo ye wo fo naŋ ko UDP mansakundaa, i be ɲinnu kiitindi la le, a kiitiyo ye seneyaa set. Ɲiŋ ne ye a saabu distractiono fanaŋ walta within the diaspora, moo jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi UDP ye tambi. Bayiri UDP niŋ a tambita, ite miŋ ye a ke nuŋ kunuŋ Gambia, i borita bii i be siiriŋ Amerika, UDP ko i be i kiitindi la le. Ite miŋ ye a loŋ ko i moo faa ke nuŋ Gambia kunuŋ, i borita i naata sii Angleterre, UDP ko a se meeta ɲaa wo ɲaa niŋ i ye bankoo taa i be i kiitindi la le. Bari ite miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ye musoolu ɲapinkaŋ, i borita i taata sii Switzerland, UDP ko niŋ i ye bankoo taa i be ite maarii kiitindi la le, anduŋ luwaa ye miŋ fo i be wo le laa la i kaŋ. Ite miŋ ye a loŋ ko i ka informationo dii soojaroolu la, fo soojaroolu taata i ye moolu faa, i borita i taata sii Amerika, UDP ko niŋ itelu naata mansayaa la, i be kuwo bee le kisikisi la, i be kuwo bee le samba la naŋ taabuloo kaŋ, miŋ ye juloo duŋ miŋ na, i ye wo juloo joo, bari a bee be ke la niŋ luwaalu la. Bari muŋ ne keta, ŋa oppositionolu soto saayiŋ, oppositionolu minnu ye a loŋ ko, i ka a fo n ɲe ko, niŋ itelu winta, i be Yaya Jammeh tu la jee le, i niŋ Yaya Jammeh, i be kuwo bee le ke la a ye, president kotoolu ka, i ka miŋ ke i la bankoolu kaŋ. Bari ŋa presidential candidateolu fanaŋ soto le, minnu ka a fo n ɲe ko, itelu niŋ Yaya Jammeh la moolu be dookuwo ke la le, itelu te ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la julu joolaalu le ti, bari fanaŋ itelu, Yaya Jammeh, i be naa miŋ ne ke la, n bi taa Truth and Reconciliation. Yes, Truth and Reconciliation. Bari miŋ bee keta Gambia, UDP ko, niŋ itelu la mansakundaa naata, hani jaajee kesoo, wo le te tu la jee. Niŋ i ye moo le faa, i be i kiitindi la le, luwaa ye miŋ fo i ye wo laa i kaŋ. Niŋ i ye moo le buutee, i be i kiitindi la le, luwaa ye miŋ fo i ye wo laa i kaŋ. Bari niŋ i ye moo le fanaŋ kuu doo le ke moo la miŋ ye a loŋ ko tawunte ye a loŋ, i ye moo le la feŋo taa a bulu, UDP ko luwaa le be soto la miŋ ye a loŋ ko a be ite kiitindi la, niŋ ite la feŋo te wo ti, i ye wo feŋo taa ite bulu, i ye a seyindi a maarii la, luwaa bi naa miŋ laa la i kaŋ, i ye wo laa i kaŋ. Bari ɲinnu minnu ye a loŋ ko i taata, i buka soŋ diyaamu la, kulloo baalu le be ɲiŋ dulaa to. Anduŋ bii n lafita n niŋ ali ye kacaa wo kulloo le la, baadiŋolu. Ŋa a loŋ ko bii soojaroolu moo jamaa niyo be kuyaa la, i be a fo la a ye ɲiŋ loŋ ɲaadii le, bari kisikisiroo beteyaata baake hadamadiŋo la. Bayiri ɲiŋ ne ye a saabu n ko, niŋ i taata fo i dendikoo duŋ i ko, i be ke la kibaari taalaa le ti. I ye dendikoo duŋ i ko, i be ke la kibaari saatalaa le ti. I ye dendikoo duŋ i ko, i be ke la kibaari janjannaa le ti. Ite la baluwo ɲanta ke la kisikisiroo le ti. Bari wo kisikisiroo ɲanta ke la ɲaadii le? Kana kaŋo taa i ka a laa moolu kaŋ, kaŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ko i la. Ŋa moolu je le in the diaspora, i ye Gambia ye moo kendoolu taa le, i ye i ke n ɲe moo faalaalu ti. Siniŋ soomoo i murunta naŋ i ko n ɲe ko ŋa mistake-o le ke, netaaloolu le dunta n bulu ɲoo kono, wo mu maasiibe baa le ti journalist dookuwo kono. Wo mu maasiibe baa le ti journalist dookuwo kono. Journalist-o, i namina feŋo bondi la, a ka koyi la le fer ko i buloo be ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ kaari ye i kumandi Amerika, walla moo ye i kumandi naŋ Banjul, a ko i ko ɲiŋ ne be ntolu yaa teŋ niŋ teŋ Birikama bii, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta jee. Ate dammaa maŋ ke Birikamankoo ti de. Feeroolu ke, ite fanaŋ ye moo koolu Birikama. I ye a fo a ye ko ŋa kuma le moyi de. I ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta Birikama, fo ite ye a moyi le? Niŋ wo ko i ye m maŋ a moyi, doo fanaŋ kumandi koteŋ, minnu ye a loŋ ko i be wo maafaŋ kiliŋo la. Niŋ i ye wo fanaŋ kumandi, wo ko i ye m maŋ a moyi, moo sabanjaŋo ye wo kumandi, wo ko i ye wo nteŋ tooɲaa ti. Wo kibaaroo tu jee, kana wo safee, kana wo dantee, bayiri kibaaroo semboo ka siyaa baake le. Bii muŋ ne keta? N ko ali ye ko, Gambia, i ko kibaaroo buka kuluŋo fuu, bari kibaaroo ka tariyaa baa taa i la baake le. Bayiri nte be Angleterre jaŋ bii, muŋ ne keta? Ŋa Doctor Isatou Touray la press release-o, n bi naa wo fanaŋ fo la programme-o la labandulaa le. Bari wo press release-o muŋ ne keta, Nene Bojang ne press release-o ɲiŋ kii naŋ nte ye. Kabiriŋ ŋa press release-o je n na inbox-o kono, n ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu press release le ti, ɲiŋ maŋ jari confirmation na. So n naata taa Facebook wo le ɲaama, janniŋ nte ka wo press release-o fintindi, ŋa wo press release-o faŋo, ŋa wo tara Doctor Isatou Touray faŋo la page-o to. I ye a loŋ wo naata public le. So ɲiŋ ne ye a saabu, i ye miŋ kii n ɲe n na inbox-o to, ŋa wo press release-o taa, ŋa a ke n na wall-o to, anduŋ n murunta ŋa Doctor Touray la nataaloo ke jee. Kabiriŋ moolu taata wo somondaa juunoo, i taata i ye wo je jee, i ye a kudee talaa. Moo wo moo miŋ mu i la miiroo ti, bayiri wo le mu bantabaa ti. Niŋ i ye feŋo bondi i la laabuŋo kono, i taata i ye a landi bantabaa to, wo feŋo maŋ ke ite taa ti koteŋ de. Moo wo moo bi naa jee le, a ye kuma fo, a lafita kumoo miŋ fo la. A ye kuu ke wo feŋo la, a lafita kuwo miŋ ke la wo feŋo la. Bayiri wo mu bantabaa to feŋo le ti. Bari muŋ ne keta, moolu datita, moo doolu ye i ɲuu i la telefonoo la, i ye moo doolu kumandi. Haa, bii fanaŋ Pa Modou ye daa laa le ko. Pa Modou, ŋa a miira a niŋ doolu be ɲoo safee kaŋ inboxoo kono, a ye wolu maarii la feŋolu fintindi, a ye i samba Facebook. Gambiyankoolu, muŋ na ali nte miira la baŋ? Pa Modou maŋ kibaari dantee kumaasi bii de. Moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh, kabiriŋ a ye i bayi naŋ diaspora jaŋ, wo waatoo le ye i faŋ ke ntolu ye kibaari safeelaalu ti, wo waatoo le ye i faŋ ke ntolu ye journalistolu ti. Bari nte la journalistiyaa maŋ ke bii ti de, ŋa a dati le kabiriŋ suwo kono, anduŋ bataa te keeriŋ bataa to m maŋ miŋ ke noo journalistiyaa kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, i ko niŋ kankuraŋo ye i baa faa, niŋ i ye tuu wulaŋo je i ɲanta boroo koo la le. Bayiri ɲiŋ jamaa baalu le keta nuŋ moolu la, minnu ye a loŋ ko a keta nte ɲaa la. Moolu bi jee le, moolu minnu ye a loŋ ko i be Observer, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Alieu Badara Ceesay, sorry, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Alieu Badara Sowe, i ye a bayi muŋ ne la Daily Observer? Ŋa a miira bii ntolu, niŋ minister, Jammeh la minister ye moo wo moo kumandi, a ye kuma fo i ye, ite ka wo ke breaking news le ti. Bari Jammeh la ministaalu, fo wolu ka tooɲaa fo le, fo i buka tooɲaa fo baŋ? Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ministaalu ye ali kumandi, i ye feŋolu fo ali ye, ali kana laa wo feŋo la ko wo le be keeriŋ 100%. Ali taa ali ye wo feŋolu verify. Bari fanaŋ kibaari safeelaa doroŋ ne ka ɲiŋ ke noo de. Kibaari danteelaa doroŋ ne ka ɲiŋ ke noo de. Anduŋ kibaari janjannaa doroŋ ne ka ɲiŋ ke. Bari activistoo miŋ ye a faŋ ke kibaari safeelaa noo to, ate buka wo ke. Niŋ minister ye miŋ fo a ye doroŋ, ate niŋ boroo le ka taa, a ko billahi wallahi tallahi, ɲiŋ ne be keeriŋ, a ye a tara wo maŋ tara keeriŋ. Ali ŋa n hakiloo bulandi Alieu Badara Sowe la. Alieu Badara Sowe year 2000, Sidaat Jobe le ye a kumandi, ka a fo a ye ko ambassador Taal, ŋa a kii United Kingdom le, bari United Kingdom maŋ soŋ a la, i ye a murundi le ko a te duŋ na jee. Ate muŋ ne ye a saabu a ye wo fo Alieu Badara Sowe ye? Kaatu Alieu Badara Sowe ye i batandi le, kibaaroo dunta daa wo daa, sources a be kibaaroolu soto la, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. There was a shooting at Kanilai, daamiŋ ye a loŋ ko helicopter le naata nuŋ jee, a ye lampoo mala Kanilai, Yaya Jammeh niŋ a la moolu bee borita. Wo luŋ Yaya Jammeh fo a ka duŋ buŋ be buŋ kono, fo a ka duŋ woto. Alieu Badara ye wo story soto, a ye wo story safee, i ye Alieu Badara arrest Gambia. Bari wo koolaa i naata muŋ ne ke, i ye feeroo bee ke le, i ye kuwo bee ke, i maŋ a faa noo, bayiri i te a faa la, wo waatoo Jammeh maŋ kamali foloo, i ye kuwo bee ke, i maŋ a soroŋ noo. Saayiŋ i ye muŋ ne fo? I ko batuŋ ŋa kibaari fuuriŋo dii a la, niŋ a ye wo kibaaroo safee, i si a je Observer si a bayi, i si a fo ko a ye kibaari fuuriŋo le safee. Sidaat Jobe keebaa baa, ate le ye wo telefonoo cika, a ye Alieu Badara Sowe ɲiŋ kumandi, a ko a ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ, ambassador Taal ŋa a kii jana le, bari i maŋ a taa. Fanoo keta, Alieu Badara fanaŋ ye safeeroo ke, ka a fo ko ambassador Taal declare persona non grata. Janniŋ wulaaroo be sii la doroŋ, i naata Alieu Badara nooma, i ye a muta. Bari i ye a muta, i maŋ a bula foloo, i ko i ye a bayi Daily Observer le. So, jeelu kummaayaata baake le, ali ŋa n hakkiloolu tu. Ali ŋa n hakkiloolu tu, ŋa kibaaroolu tenteŋ janniŋ ka i fintindi, ŋa moolu korosi jumaa lom ɲiŋ ti janniŋ ka i fintindi. Bayiri dookuu wo dookuu, a dookuwo ye a la sartoolu soto le, a dookuwo ye a ɲantoolu soto le. Niŋ ite mu lawyer le ti, i ɲanta bula la lawyer la ethics le nooma, confidential, confidence between you and your client. Jee kummaayaata baake le. Niŋ ite mu doctoroo ti, i ɲanta bula la doctoriyaa la dookuwo la sartoolu le nooma, doctoriyaa dookuwo maŋ soŋ miŋ na, niŋ i ye wo ke i la doctoriyaa dookuwo kono, ite maŋ wo dookuwo daafaa. Bari niŋ ite mu teacher le ti, ite ɲanta ka karambuŋ dindiŋolu karandi, bari niŋ i naata, ite ɲanta i karandi la miŋ na, ite faŋo maŋ sii ka wo study, ka wo ke ɲoo kono, bayiri ite ye karaŋo bula waatoo miŋ na a meeta de. Aduŋ ŋa a loŋ ko teachersolu ka lesson plan ne ke. Bari ite maŋ lesson plan ke, walla ite faŋ maŋ tara karandiroo la ethics, i maŋ tara a tamba kaŋ, i ɲanta a samba la ɲaamiŋ. So duniyaa kuu wo kuu bee mu ethics le ti. So wo le ye a saabu ɲiŋ kuwolu kabiriŋ i keta, ŋa a fo ali ye, you know, ɲiŋ soojaloolu minnu ye a loŋ ko i borita i taata Casamance, ɲiŋ soojaloolu minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Casamance, i naata ka naa Kartong attack. Ɲinnu mu nte la moolu le ti, nte le ka hataa himu ɲinnu ye, nte le niŋ ɲinnu ka wuli ka taa, ɲinnu buka naa noo Gambia, ɲinnu be siiriŋ Casamance le. Nte le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko nte le ka naa Gambia, moo wo moo i ɲanta m bula la shopping miŋ na ŋa wo shopping ke. Bari doolu be America minnu ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, n te i maariŋ too fo la jaŋ de. Bari doo be America le miŋ ye a loŋ ko a be n lamoyi kaŋ, bari ŋa a loŋ ko Sir Jakal Cham fanaŋ be Germany le, tumandoo bi jee a ka n na ɲiŋ video le lamoyi le. Nte mu wolu teerimaa le ti, nte le niŋ wolu ka sii, nte le ka i la hataa dadaa i ye, i ye ɲiŋ kuwolu miŋ bee kurukuru, i ye a kurukuru n kuŋo kaŋ jee le. Bari nte maŋ ke supa kanjaŋ maa ti puru ŋa taa Gambia ŋa a fo moolu ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ soojaroolu fanaŋ, muŋ ne ye a saabu niŋ i borita i buka diyaamu? Yaya Jammeh mu moo jawu baa le ti. Yaya Jammeh ka juloo le bula ɲinnu kaŋo la. Kaatu ko i ye jongulasoolu je. Jongulasoolu niŋ i bi taa dookuwo la, niŋ i bi taa operation la waatoo miŋ na. Kalifa Bajinka ye a loŋ a fer, anduŋ ŋa a loŋ ko itolu bee daa ka tara ɲinnu kono le. Niŋ jongulasoolu bi taa i la moo faa la waatoo miŋ na, n ko i ko hadamadiŋo miŋ be a faŋo bulu, a buka a ɲaatiliŋ noo a ɲoŋ hadamadiŋo la, a ye a faa. Kaatu ko niŋ i ye i ɲoŋ hadamadiŋo faa, wo le mu ɲiŋ ti ko ite te wo murundi la noo duniyaa kono koteŋ. I ka a fo le niŋ ŋa hadamadiŋo buutee, n se muruŋ noo le ŋa a neehal, i si a je ko ŋa diyaa. Niŋ ŋa hadamadiŋo barama, n si a jaara noo le, i si a je ko a se kendeyaa. Bari niŋ i ye hadamadiŋo faa, kuwo bee danta wo le to. Kuwo bee danta wo le to. Wo hadamadiŋo taata le, wo nene ti naa naŋ koteŋ. Hani ye a tara siniŋ soomoo ite ye i la wo actiono regret, i lafita ka wo hadamadiŋo murundi naŋ, nene maŋ a moyi ko moo foloolu miŋ taata i naata le. Walla hadamadiŋo wo buka muruŋ naŋ, wo be koyiriŋ moo bee le la. Moo se balaŋ ɲaa wo ɲaa, moo se balaŋ Ala la ɲaa wo ɲaa, moo bee laata ɲiŋ na le ko, duŋ be sii la i te tara la jaŋ. Hani minnu faŋo ye a loŋ ko, i ko itolu maŋ laa Ala la, i ko itolu maŋ laa baluwo la, bari luŋ ne be sii la itelu faŋ ka a loŋ ne ko n te tara la jaŋ. Minnu faŋ ka a fo ko itolu te faa la, bayiri itolu ɲaamaata le fo i ka a fo never die, luŋ ne be sii la, itelu faŋ ka a loŋ ne ko tooɲaa, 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 saayaa malaayikoo futata le. So, wo le ye a tinna n ɲanta n hakkiloo tu la baake le. Yaya Jammeh ka muŋ ne ke ɲinnu la? Yaya Jammeh ka ɲinnu taa le, a ye i mindi. Niŋ a ye i mindi, a ye nasoolu dii i la, a ye i mindi, niŋ a pareeta wo la, i ko i ka i kiliŋ kiliŋnaalu penku le heroinoo la. Bari i taata le, bayiri heroinoo mu feŋ ne ti, biriŋ ɲiŋ kuwo keta, i ko n ye ko i ka i mindi heroinoo la. N ko heroinoo, ok. Moolu ka doloo miŋ ne, i buka moolu faa. Moolu ka dorokoolu maa le, i buka moolu faa. Muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh, ali ko Yaya Jammeh ka ɲinnu penku niŋ heroinoo la, walla a ka i penku niŋ cocainoo la? Ŋa muŋ ne ke, n taata Google le, ŋa dulaalu jiibee, expertoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be n na Angleterre jaŋ ne, anduŋ a la saatee be Liverpool jaŋ, a maŋ tambi Liverpool le, i ka a fo miŋ ye Kevin Koger. Ŋa a loŋ ko ate la history kono, cocaine addictoo loŋ, heroin addictoo loŋ. Bari ɲiŋ a maŋ mee, a naata a faŋo kuu ka i foɲo ɲiŋ kuwolu bee la. Bari a ka muŋ ne ke, a ka reform le ke. Wo reform a ka wo ke ɲaadii le? Moolu minnu ye a loŋ ko i ka cocainoolu maa, moolu minnu ye a loŋ ko i ka heroinoolu maa, ate niŋ wolu le ka dookuwolu ke, ka a faŋo tandi i la, aniŋ ka a la life ye, heroinoo ye a dundi muŋ ne kono, heroinoo ye a saabu a ye muŋ ne ke, ɲiŋ kamma la ka wo moolu discouragindi, puru ɲiŋ kamma la i se i foɲo a maa la. Kabiriŋ ŋa Kevin Koger call, n naata a fo a ye ko, i ko moolu minnu ye a loŋ ko i ka moolu faa Gambia, i ko i ka heroinoo, i ka i penku wolu la, ɲiŋ ne ye a saabu i ka moolu faa Gambia. A naata heroinoo la mankutoolu fo n ye, heroinoo ka muŋ ne ke. A ye miŋ foloo foloo fo n ye, a ko n ye heroinoo kuu foloo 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 miŋ ka a diyaa moolu ye. Niŋ i ye heroinoo maa, a ka ke le ko i ye kikirikiki le maa. Niŋ i ye heroinoo maa, musoo ka diyaa i ye le, musu wo musu ye a je, ite buka musoo la manee loŋ. Ite ka lafi musoo wo musu ye wo je duniyaa kono, heroinoo ye i lafindi wo la le. A ko n ye anduŋ niŋ i ye heroinoo maa, sako niŋ kokoo lafaata jee, i bota hadamadiŋyaa kontoo to, i keta jata kuwo ti. Ite be daamiŋ feŋ wo feŋ bulata i kuŋ kono, i ka wo le ke, anduŋ niŋ moolu maŋ i break, i ye kuu wo kuu miira, i se a ke noo le. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu ka heroinoolu maa, moolu ka munkoolu maa, i ka tara trainoo la siloo kaŋ. I ye a hayinaŋ trainoo saayiŋ a sutiyaata le de. Itelu faŋo ye a loŋ ko trainoo niŋ a sutiyaata, a te sudden brake ke la noo komi motoo ka brake ɲaamiŋ. Bari muŋ ne mu, wo cocainoo niŋ heroinoo, a ye i bondi mooyaa kontoo to le, a ye i ke jatoolu ti, a ye jata jusoolu dii i la, a ye i ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka i miira le ko itolu nene te faa la. Hani ye a tara wo trainoo ye i busa, trainoo ɲiŋ ne be loo la, bari itolu te faa la. Itolu ka wo kalamuta daa wo daa, i ka taa i ɲaa yele jahannama dimbaa le kono. Bayiri Ala ye ɲiŋ ne fo n ye ko niŋ i ye i faŋ faa, i bi taa i ɲaa yele jahannama dimbaa le kono. Bari jongulasoolu fanaŋ, Yaya Jammeh ka heroinoo le dii i la, a ye cocainoo dii i la, a ye i bula operationoo la. Ali taa, ali ye taa kaari faŋ n ye, ali taa, ali ye taa kaari ɲolu buutee n ye, ali ye taa, ali taa musu kaari ɲolu ɲapinkaŋ. Saayiŋ niŋ i wolu taata i be wo operationoo la, bayiloo be lamoyi kaŋ ne. Niŋ i be wo operationoo la, i ka muŋ ne ke? Moo kiliŋ, moo fula be tara la i kono le, minnu ye a loŋ ko wolu soobata le. Wolu maŋ feŋ maa, wolu hani sigaa faŋo i maŋ a maa. Video camera ka tara wolu le bulu. Niŋ ɲiŋ doolu dunta i be moolu faa la, i be moolu buutee la, i te i faŋolu bulu, kaatu ko i ka tara le under the influence of heroin and cocaine. Ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko wolu le be i faŋolu bulu, video camera be wolu bulu, wolu be operationoo bee video la. Ali a jiibee, i ye moolu miŋ muta NIA, i ye i buutee Nogoy Njaay ɲolu, i ye muŋ ne fo ali ye? I ko ali ye ko video camera laalu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i be i kaŋ video la. NIA niŋ i be i buutee la doroŋ, fo video camera laa ye tara jee. Wo video camera, wo mu nafaalu le, i ka wolu samba Yaya Jammeh yaa le. Bari fo Yaya Jammeh ka wolu enjoy le ka i jiibee baŋ? Hani. N ko ali ko Yaya, ali ali hakkiloo tu, alitelu minnu niŋ Yaya be dookuwo la. Yaya Jammeh, aniŋ alitelu minnu ye a loŋ ko ali pareeta ka taa ali niŋ Yaya ye dookuwo ke, ali ali hakkiloo tu. Niŋ i ye ɲiŋ videolu samba naŋ Yaya ye, Yaya faŋo buka ɲiŋ videolu jiibee. A be ɲiŋ video jiibee la siiɲaa kiliŋ dankaa ye a confirm naŋ ko ŋa i bula miŋ na i ye a ke le, anduŋ the exact tape i ye wo le samba n ɲe naŋ. So niŋ wo video bota, ɲinnu minnu ye a loŋ ko i taata i ye wo moo faali ke, i taata i ye wandi musoolu ɲapinkaŋ, bari i la wo wandi musu ɲapinkaŋolu kono i ye video je le. I taata i ye wo moolu miŋ faa, kabiriŋ i be i buŋ na, kabiriŋ Deyda Hydara la saayaa, kabiriŋ i be i buŋ na, kabiriŋ i be kuwolu ke la fo wo moolu niyo bota, i ka wo bee taa video to le, because wo waatoo itolu te i faŋ bulu. Yaya ka muŋ ne ke? Niŋ i murunta naŋ State House, i naata i ko a ye job well done. A ka muŋ ne ke, a ka 50,000 dii i la. Misaali fee, i ye moo 10 kii ka taa moo faa la. Wo moo 10olu naata, moo wo moo i ye 50,000 o dii i la, i ko i ko ali taa, ali taa baa be kewo la. So, aniŋ niisoo. So, wolu ye taa i be wo ke la, a ka i batu le fo niŋ i soobata siiroo bota i ɲaato. I soobata siiroo bota i ɲaato, saayiŋ i seyita i moo kuloo kono. Wo waatoo le Yaayaa kana i kumandi naŋ, a si moo doo kumandi miŋ ye a loŋ ko a laata wo la, anduŋ miŋ ye ɲiŋ fo nte ye, jamaa jamaa, taa Sankuŋo diŋo Solu Gasama, ɲiŋ ne mu Yaayaa la kameeralaa ti, ɲiŋ ne mu Yaayaa la hataaya hiimulaa ti. Yaayaa, i ko hataaya diyaata a ye baake de. Bayiri ate faŋ ka faniyaa fo moolu ye, ka a tandi i la ko hataaya ka HIV AIDS jaara le, hataaya ka hypertension o jaara le, hataaya ka ɲiŋ jaara le, hataaya ka ɲiŋ jaara le. Ŋa a moyi niŋ i taata State House waati wo waati, niŋ dookuwo maŋ tara keeriŋ, Solu bi jee a be hataaya hiimu la. So niŋ ɲinnu soobata waatoo miŋ na, wo waatoo le Yaayaa ka i kumandi naŋ, a ye i bee tara siiriŋ balcony kono, a ye video play. Niŋ a ye video play, ite le mu Sana Manjaŋ ti, i ye a je niŋ bori baa taata, i ye doko baa taa, i ye moo doo faamaa kuŋo busa, walla i ye moo doo busa, i ye wo faa, a boyita a be piti pata la jee, ali ye ɲuŋ wo la piriti piriti, ali taata wandi baadeekoolu to, ali suuta baa la, moo bee ye i laa, ali ye baadeekoo daalu kati, kamera be ali nooma. Ali taata ali ye dinkoo siŋ, ali ye wo maarii saaree jee, kamera be ali nooma. Bari ali taata fanaŋ, ali ye wandi musoo muta, kaatu ko muŋ ne mu, wo niŋ Yaayaa Jammeh le maŋ diyaa, Yaayaa Jammeh ye ali kii, ali ko get rid of him. Misaali fee, ali taata ali ye wo kee taa, niŋ ali ye wo kee muta, ali ye a kuŋo bula bootoo kono, ali ye wo samba. I ka naa muruŋ ne, i niŋ musoo fanaŋ ka musoo tuluŋ. Wo musoo la wo tulundulaa, bayiri i ka muŋ ne fo musoo ye, m be i maakoyi la le, i keemaa te tara la jaŋ, a bi naa le. Niŋ ite keta musoo ti miŋ ye a loŋ ko i kuŋo feeyaata, i ye i keemaa kanu, ite ka a fo i ye le no problem, bayiri bii kiliŋo wo te feŋ tiɲaa la m bala. Ite wo bii kiliŋo Yaayaa ka feeroo bee ke le, bayiri ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i ka tara soobariŋ, wolu le mu supervisor ti, wolu le mu director ti, wolu le ka movie ɲiŋ direct. So wolu le bi taa, i ye feeroo bee ke, i ye kumoolu fo ɲinnu le ye, niŋ wolu ye diyaa, ite muŋ mu faarilaa ti, i ye taa i niŋ musoo, i ye ɲiŋ musoo ɲapinkaŋ. I ye wolu bee ke video to. Niŋ Yaayaa naata a ka wo video le ke ɲiŋ doolu ye jee, a tara i soobata i be moo maakono. A ka naa muŋ ne fo i ye, a ka a fo i ye ko n ka ali ɲiŋ video le je le. Ali ye a loŋ ne ko niŋ ali ye nte jamfaa, Gambia alitelu wo too te fo la koteŋ. Kaatu moo wo moo ye ɲiŋ jiibee Gambia, ite you are done. Ɲiŋ ne ye a saabu hani i borita, i te soŋ na Yaayaa maa la, kaatu video le be suwo kono le. Video le be suwo kono le, m bee ŋa a kalamuta le, baadiŋolu. Fatou Camara, kabiriŋ waatoo miŋ na a naata jaŋ, a maŋ mee ŋa a je, i ye muŋ ne ke, i taata i ye seedandoori kayitoolu safee, i ye wo le samba i ye a dii Daily Observer la, i ko a ye ko ɲiŋ bondi, ɲiŋ kamma ka Fatou Camara blackmail, m bee ŋa wo je jaŋ ne. Anduŋ wo moolu ye ɲoo saboo ke a la le, haa, a si ke noo Fatou Camara la safeeroo ti, bari moolu ko Fatou Camara la safeeroo teŋ, anduŋ Fatou Camara fanaŋ ko a la safeeroo teŋ, anduŋ ntolu laata le ko Fatou Camara la safeeroo teŋ. Bari Yaayaa ye wo ke muŋ ne kamma, Yaayaa dalita ka miŋ ke moolu la, Fatou Camara la boroo wo ye a fada a kuŋo to le, ɲiŋ ne ye a saabu a ye wo kayitoolu bondi ka i dii Daily Observer la. Bari NIA la kayitoolu, NIA mu kulloo to secret police le ti. Kulloo bundaa polisoo moolu le wo ti. NIA faŋo moo maŋ ɲaŋ na a loŋ na jumaa le mu NIA ti, aniŋ jumaa le maŋ ke NIA ti. So NIA yaa faŋo, bayiri Gambia doroŋ ne wo ka soto, i si moo je a ye loo a ko i ko fo i maŋ a loŋ nte mu secret service le ti. Tuma la miŋ ne i ko moo ye fo i maŋ a loŋ nte mu NIA ti, automatically ite you are dismissed, automatically ite you are not an NIA, because NIA ɲanta ke la secret le ti. Bari niŋ ite loota i ko secret o, i ko moolu ye ko, muŋ na fo ite maŋ a loŋ nte mu kulloo le ti. Wo loo dulaa to ite maŋ ke kulloo ti koteŋ, i la kulloo banta wo loo dulaa le to. So Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke moo jamaa la, ɲiŋ ye a saabu militeeroolu minnu bi jaŋ, i te diyaamu la. Bari ŋa a loŋ ne ko militeeroolu dammaa buka buuteeroo ke Yaya Jammeh. Ministalu ka buuteeroo ke Yaya Jammeh le, directoolu ka buuteeroo ke Yaya Jammeh. Kanilai miŋ ka ke jee, minista jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ke tajirantee ti, wolu nene te moo buutee ke la noo Yaya Jammeh. Bari Yaya Jammeh ka muŋ ne ke? Yaya Jammeh mu moo kuruŋo le ti. Yaya Jammeh ka ɲiŋ ministalu samba Kanilai le, a ko Kanilai International Festival. In that Kanilai International Festival, minista wo minista maŋ taa, Yaya Jammeh be ite bayi la ministayaa la le, walla a be i kuluu la le. Bayiri ŋa Yaya Jammeh je le, A ka moolu muta minnu ye a loŋ ko wolu le siyaata a ti. I be a ye dookuwo la, ŋa a je le Yaya Jammeh ka wo moolu kuluu a buloo la. Yaya Jammeh ka tocoo ke le, dictatoolu minnu tambita, moolu le be i bulu minnu ka tocooroolu ke. Bari Yaya Jammeh mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko niŋ i la kuwo ye a dimi baake, niŋ i ye i muta, i ka a fo wo moolu miŋ ka huudii duŋ i ka naa i ka moolu buutee, Yaya Jammeh faŋ ka tara wo moolu kono le, a be moolu buutee kaŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. So, ali ŋa n hakkiloolu tu, Gambiyankoolu. N be n hakkiloolu le tu la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh niŋ a ye wo Kanilai International Festival organise, a ka muŋ ne ke? A ka ministaalu samba jee, a ye depiteelu samba jee, a ye APRC la moo baalu samba jee. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i ye Kanilai loŋ, ka bo Kanilai saatee kono, ka taa Yaya Jammeh be daamiŋ, a janfata le. I ka taama le, niŋ i maŋ i keekuu fo kilomeetaroo, a be wo sii la le walla kilomeetaroo niŋ feŋ. Bari niŋ i bota saatee kono fo janniŋ i be futa la, bayiri nte faamata jee saayiŋ ne sanji 8. Bari niŋ i bota saatee kono, nte be faama la jee waatoo miŋ na, niŋ i bota saatee kono, Yaya Jammeh ɲiŋ korigeeti buŋolu le loo, fo ka taa ka naa ke ate la kampoo la. Ɲiŋ korigeeti buŋolu, i ka muŋ ne ke? Yaya Jammeh ye Senegalinkoolu la matalaalu bee baŋ saŋ na. Romorokoolu le ka matalaalu samba naŋ, niŋ i futata i ka matalaalu fayi teŋ ne. Bituŋ niŋ dookuwolu keta, dookuwo jiita, bayiri suutoo moo buka taa dookuwo la. Niŋ i jiita i ko saama fanaŋ be continuer la le. Ɲiŋ moo wiliwiloolu miŋ bee naata Kanilai, i bee ka i laa wo Kanilai jee le. Anduŋ ɲinnu kono, musoolu niŋ keelu, dulaalu te keeriŋ daamiŋ ye a loŋ ko, i ko ɲiŋ doo mu musoolu la laa dulaa le ti, ɲiŋ doo mu keelu la laa dulaa le ti. Musoolu niŋ keelu bee le ka tara laariŋ ɲoo kaŋ. I si taa buŋ kiliŋ kono, i ye musu luulu tara jee, kee 10 niŋ feŋ be laariŋ jee. I be ɲoo faliŋ faliŋ na, ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kendeyaa. Nka Yaya Jammeh Gambia ke jee ne safaari dulaa ti. Ɲiŋ ne be Gambia. Ɲiŋ ne ye a saabu moo doolu bi jee, kaatu ko wolu fuuta le fo i fuuta. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i ye Yaya Jammeh la kuwo fo, i niŋ wo moolu te beŋ na muk. Niŋ i ye Yaya Jammeh la kuwolu fo, i ka loo le moo fula siŋolu la, i ye i maarii neŋ, niŋ a jarita i ye i faa, i be i faa la le faŋ. Kaatu ko wolu muŋ ne mu, wolu buka miŋ soto, Yaya ka wo le dii i la. Kabiriŋ a musulaa baŋ, fo a keelaa baŋ. Bayiri moo wo moo ye a loŋ ko i bi taa Kanilai, kabiriŋ minisitaalu loŋ baŋ, moo la musoo te a fo la i ye ko kana taa Kanilai. Musoolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i lafita taa la Kanilai, doolu ka i keemaalu le bula jee, aniŋ i dimmendiŋolu, i diŋolu faŋo wolu le siyaata wo soojaroolu ti, minnu ye a loŋ ko i niŋ wolu le ka tara laariŋ Kanilai. I ye matalaalu fayi bankoo to teŋ, bituŋ niŋ a meeta, i si i moyi doo ye wuuri, nte wo la matalaa be n bulu jaŋ bari n maŋ laaɲoo soto, i si musu doo moyi a wulita a ka a ye ko, walla n batu nte ŋa naŋ naa jee. I si musoolu fanaŋ moyi doo ko, nte fanaŋ deŋ kiliŋ ne be n na matalaa kaŋ de, bari n maŋ laaɲoo soto. I si doo je wo fanaŋ ye finti kara doo la, wo ka a ye walla batu ŋa naa ite kiidee fata jaŋ. Ɲiŋ ne be keriŋ Kanilai. Anduŋ Yaya Jammeh moo kuruŋolu ti, because NIA lu, a ka wolu le use. A la ɲiŋ minisitaalu niŋ a la ɲiŋ director minnu ye a loŋ ko a maŋ laa mulu i ke la, walla a lafita ka i kaŋolu siti, a ka muŋ ne ke? A ka video camera dii ɲinnu la le suutoo, i ka taa i ka duŋ ɲinnu kaŋ, ka i jiibee, ka i secret video, i ka naa i ka wolu fenkoo samba a ye naŋ. Waatoo doolu bi jee niŋ minisitaalu taata meeting la, cabinet ministers, i si Yaya faŋo je siiriŋ taabuloo kaŋ, minisitaalu bee be kurundiŋ, siiɲaa kiliŋ a ye jele, a ye taabuloo busa. So, i si a la minisitaalu moyi minnu ye a loŋ ko wolu le mu a la taaliboolu ti. Saa, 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 muŋ ne keta? A si a fo, kunuŋ ŋa kuu je. Yaya be teŋ ne, Yaya be teŋ ne. Yaya be teŋ ne. A si ɲiŋ minisitaalu netaa le, a ye kuwolu bee ke i la. Bari fanaŋ a maŋ daŋ wo la, Yaya niŋ a bi naa taa la dookuwo la, wo bi naa sanji 10 sii la saayiŋ. A be i kuu la le. A be i samba la musu keebaa le ye a la jalantiyo, wo ye i kuu, wo be i kuu la le, ite keebaa baa miŋ ye a loŋ ko i ye i la karaŋo ke le fo i jiita. Ite niŋ i la dimbaayaalu, i la laamini faŋo meŋ ta, wo bi taa kaŋ high school. I niŋ i la musu fula ye wolu tu suwo kono. Kaatu ko Yaya Jammeh le ite taa dookuwo la bankoo kaŋ, bankoo miŋ ye a loŋ ko ite wuluuta wo bankoo le kaŋ, i niŋ ate muumee bee. Kabiriŋ ate be peresidaŋyaa dookuwo soto la, i maŋ ate samba ye taa jiibee, musu keebaa ye taa ate kuu. Bari kabiriŋ ate be ite taa la ministayaa la, i ye ite samba ɲiŋ musu keebaa le yaa, musu keebaa ɲiŋ ye ite kuu, a ye i wura ko i deenaanimaa. A ye i jiibee, a ye i la dulaalu bee jiibee, ŋa a moyi dulaa doolu to, niŋ a futata wo to, a ye wo laa a bulu teetee kaŋ, a si a fo Yaya Jammeh ko, ɲiŋ doo n ɲanta wo kuu la le, ɲiŋ doo wo kay wo be all right ne, wo si dookuwo dati noo saayiŋ ne. Ɲiŋ ne be Gambia. Ɲiŋ joŋyaa le be Gambia. Gambiyankoolu be ɲiŋ joŋyaa le kono, suutatili sako moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Yaya Jammeh la palaasoolu kaŋ, taa kaŋ teŋ ɲiŋ temboolu to. So, ɲiŋ ne ye a saabu, ministalu bi jaŋ, Yaya Jammeh ye i bayi naŋ, i te diyaamu la de. Kaatu ko niŋ i diyaamuta, GRTS le be i la tape fintindi la. Soojaroolu bi jaŋ, Yaya Jammeh le ye i bayi naŋ, Yaya Jammeh ye i buuta, a ye kuwo bee ke i la, bari i te wolu moyi la i ye taa social media de. I te wolu moyi la i ye a je ko i ko i ye radio le kumandi jaŋ de. Bari niŋ i ye i ɲininkaa i la excuse ka ke muŋ ne ti, wo moolu kay, wolu maŋ tara ŋaniya kiliŋ, is a struggle within the struggle. If it is a struggle within the struggle, muŋ ne ye a tinna ite maŋ naa i ye ite fansuŋ struggle o taa, i ye feeroolu ke ka wo struggle within the struggle, ka wo bondi i ye struggle kiliŋ londi? Ŋa a miira wo mu Gambiyankoo bee diŋo ɲantoo le ti. Bari moolu ka miŋ fo doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ ɲiŋ moolu la kuwo siyaata le, niŋ i ye a je nte maŋ lafi ka diyaamu, i ka moo neŋo le ke. Bari moo jamaa le be diyaamu kaŋ i buka moolu miŋ neŋ. N ko i ko hadamadiŋo niŋ i be tooɲaa fo le la, muŋ ne ye a saabu i be sila la nendiroo la? Bari niŋ i ka tooɲaa le fo, niŋ moo ye i neŋ, wo ɲanta ke la i bala karabanjiyo le ti. Bari niŋ i ka faniyaa le fo, moo ye i jayi, wo ɲanta ke la ite bala kosoo le ti. Kaatu ko wo moo ka i jayi miŋ na, wo mu koso feŋo le ti, wo le ye a saabu wo moo ka i jayi. Anduŋ tooɲaa foolaa maŋ lafi moo la jayiroo la, tooɲaa foolaa ka Ala le je, a ka Ala niŋ a la kiilaa le je, anduŋ ate ka a faŋo fanaŋ ne je, bayiri siniŋ soomoo, n ka kuma wo kuma fo jaŋ, moolu si taa le i ye a investigate noo, niŋ a kumoo maŋ ke tooɲaa ti, i be muruŋ na le i ye a fo ko Pa Modou ka miŋ bee fo i be faniyaa le la. Bari moolu minnu ye a loŋ ko a keta wolu le kaŋ, wolu ye a loŋ ne n be kuma jumaa le fo kaŋ. Wolu ye a loŋ ne nte be kuma jumaa le fo kaŋ. N ko ali ye ko, ŋa ɲinnu loŋ baa, baa, baake le. You know, soojaroolu niŋ i siita le. Niŋ soojaroolu siita Gambia le, anduŋ soojaroolu minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh niŋ a ye problemoo soto, i borita i taata Casamance, nte be siiriŋ jee le niŋ wo soojaroolu be siiriŋ, n niŋ i ka kuwo le ke. Anduŋ wo soojaroolu, wolu bota naŋ, wolu le bota naŋ Casamance, i naata naŋ Jululuŋ, i ye Jululuŋ kampoo attaque, i ye kidoolu taa jee, i taata Kartong, i be futa la Kartong, Gambia soojaroo miŋ bee bi jee, a bee borita. Soojaroolu borita i siŋo la kabiriŋ Kartong fo Brikama. I be futa la Brikama waati wo waati, doolu niŋ doroo soloŋ, a tara moolu be bo kaŋ subaa saloo la. N ko wolu le mu soojaroolu ti, Yaya Jammeh ka a fo wolu le mu soojaroolu ti, wolu le ɲanta Gambia kanta la, wolu le ɲanta ate kanta la. Moolu maŋ Yaya Jammeh loŋ ne, moolu maŋ a mankutoo loŋ, wo le ye a saabu hani bii Yaya Jammeh bi jee. So ŋa ɲiŋ miŋ fo teŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ soojari wo soojari miŋ lafita nte soosoo la, finti naŋ i naa i ye diyaamu Facebook, alitelu miŋ buka diyaamu, alitelu miŋ buka diyaamu, niŋ ali lafita nte soosoo la, alitelu mu directolu ti. Ali radiolu call, ali ye a fo i ko ŋa Pa Modou diyaamu kaŋ moyi. Bari i te wolu too moyi la radiolu to de. Wolu ka miŋ ke, wolu ka koto koto kumandiroo le ke. Niŋ i ye i kumandi faŋ, waatoo doolu i maŋ lafi i ye a loŋ jumaa le mu itolu ti. Doolu si i kumandi nomba maneelu la, i ko i ko nte mu ɲiŋ ne ti, a tara i maŋ ke wo ti. Bari i lafita kumoo le soto la i bulu doroŋ, bari i ko i mu miŋ ti i maŋ ke wo ti. Ntolu ŋa wo bee loŋ jaŋ ne. So fo America loŋ baŋ, fo Switzerland loŋ baŋ, fo Spain loŋ baŋ, soojari kotoo be daa wo daa, ŋa a miira alitelu le ɲanta ɲaajiyo bo la Gambiyankoolu ɲaato. Bii soojaroolu kono, diaspora jaŋ, nte maŋ soojaroo je foloo. You know, bari soojaroo bee be deyiriŋ, soojaroo bee niŋ i ye i la maa je, i ko, anduŋ i be daamiŋ i bee naata jaŋ ne. Kabiriŋ i bee naata, i ko Yaya le ye i bayi naŋ, i ye i la dimbaayaalu samba naŋ, i niŋ i la dimbaayaalu be siiriŋ jaŋ. I la moo doolu be Gambia. Bari i nene te Yaya fo la de, ko ntolu ka Yaya fo ɲaamiŋ. Bayiri niŋ nte ŋa a loŋ ko Yaya ye video le soto nte ye, kuu doo le be ke la, bari n te naa sii la jaŋ ko n ka Yaya le neŋ. Because niŋ luŋo miŋ na a ye wo video fintindi, moo bee be bo la n to le. So ɲiŋ ne be keeriŋ. Wo le ye a saabu baadiŋolu n ko ali ye ko miŋ be keeriŋ, n be a fo kaŋ wo le ɲaama doroŋ. Bari kunuŋ fanaŋ niŋ ali hakiloo be a kaŋ, n niŋ ali ye kacaa jamaa le soto miŋ ye a loŋ ko wo le mu Yaya la divide and rule ti. Anduŋ ɲiŋ divide and rule, ɲiŋ ne mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata. Bayiri bii, moo ye n kumandi naŋ fo Basey ka n na kuwo tooɲaayandi. Kunuŋ ŋa kuwolu miŋ fo ko Yaya fele a dunta moolu la kordaalu kono, a ye kordaalu tiɲaa. Yaya fele a dunta moolu la kaabiiloolu kono, a ye kaabiiloolu tiɲaa. Bari Yaya fele a dunta saateelu kono, a ye saateelu tiɲaa. Yaya fele a dunta jaameŋolu kono, a ye n na jaameŋolu tiɲaa. Saayiŋ n na jaameŋo alimaamoolu ke muŋ ne ti? A ye alimaamoolu ke n bulu rebeloolu ti, a ye alimaamoolu ke n bulu Ala jawoolu ti, a ye alimaamoolu ke n bulu moo faalaa faasaalaa ti. Ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia. Bayiri niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Ali ŋa taa misaali fee, ŋa Basey jiibee. Yaya Jammeh mu kuuɲaadii le ke Basey, aniŋ a ye kuuɲaadii le ke Birikama, puru ka moolu fayi ɲoo kaŋ. Misaali fee, niŋ i taata Basey, ntolu ŋa a loŋ ne ko Basey, Yaya Jammeh la divide and rule, kabiriŋ a ye Sana Sabally kii. Sana Sabally taata Gambi Sara le, ŋa wo kalamuta le baadiŋo de. Wo ye a tara 99, wo ye a tara 95 loŋ de, karte fayoo maŋ ke foloo. Yaya Jammeh ye Sana Sabally muta muŋ ne la? Because Sana Sabally faritita le, Sana Sabally ye a je le ko Yaya Jammeh ye nte bula kuu wo kuu la, m be wo ke la le. Ɲiŋ ne ye a saabu a ye Sana waafu. A ye Sana waafu. Ok, ɲiŋ ne ye a saabu a ye Sana waafu. Kabiriŋ a ye Sana waafu, Sana taata Gambi Sara. Biriŋ Sana taata Gambi Sara, Sana ye ɲiŋ moolu tara jee, a ye keebaalu bee kumandi. Ka bula wo keebaalu la. Ka bula keebaalu la, keebaalu minnu ye a loŋ ko wolu le mu Gambi Sara keebaalu ti. Kabiriŋ Sana bota jee, Sana murunta Banjul, Sana ye problemoo soto. Yaya Jammeh murunta naŋ ne. Yaya Jammeh murunta naŋ Gambi Sara, ka a tandi wolu la ko Sana ye kuwolu miŋ ke jee, a maŋ a kalamuta. Yaya Jammeh ye a tandi wolu la ko ate maŋ Sana kii, Sana ye a fansuŋ kuwolu le ke. Bari kabiriŋ Yaya la kulooroo faŋo fintita, Yaya ye muŋ ne ke? Alikaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambi Sara, miŋ ye a loŋ ko wo le mu alikaali keebaa ti, i ka a fo a ye Alhaji Kele Dukure. Moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambi Sara aniŋ boloŋ kono, i ye wo moyi le de. Doo fele a ye safeeroo ke jee, a ko bii m be kumoolu miŋ bee fo kaŋ, a siyaata baake le, anduŋ it's very difficult puru ate ye laa noo wo kumoolu la. Bari n ka miŋ fo jaŋ, wo mu kumandiŋ ne ti Yaya la tinkoleyaa le kono. Niŋ Yaya la tinkoleyaa le faŋo muŋ mu tinkoleyaa ti, niŋ moolu loota jaŋ ŋa doolu saataa le jaŋ, a ka koleyaa baake le faŋ puru moolu ye believe a la. Bari ɲinnu mu kundiŋ ne ti Yaya la kuwolu kono, minnu ye a loŋ ko a ka wolu le ke. Anduŋ ŋa a loŋ ko Happy Man, niŋ ye a tara i fanaŋ mu militairoo ti, fo niŋ ye a tara i keta kiloo juutoo samatoo ti military kundaa. Bari i ɲanta ɲiŋ kuwo doolu loŋ na le, Yaya ka miŋ ke. Militairoolu jiibee, militairoolu bii wolu be Baa kantoolu la, militairoolu be Saaji kantoolu la, militairoolu be jaba waafoolu la, militairoolu wolu be muŋ ne la, militairoolu ka taa jendeŋ jaayoolu la, ka saŋ naŋ jaŋ, ka taa waafu jana, Yaya Jammeh. Gambian military, wolu reduce-ta le to zero, wolu maŋ ke feŋ ti. Gambia soojaroo maŋ ke feŋ ti. Haa. Bari niŋ i ye a fo, moolu ka a fo le ko, ntolu kana a fo soojaroolu bee. Bari ali a fo n ye kabiriŋ 1994 fo bii, soojari jumaa le ye kutoo teyi Gambia kono? Ali wo fo n ye. Ali kiliŋ dammaa fo n ye. Miŋ ye a loŋ ko i si a fo ko ɲiŋ doo mu soojaroolu ti de, bari ate ye kutoo teyi le. Wo le, soojaroolu bee kabiriŋ from the top to the bottom, soojari jumaa le ye kutoo teyi Gambia Yaya Jammeh la mansakundaa kono? Soojari jumaa le ye kutoo teyi? I ye soojari wo soojari je, a bee mu tapetoolu ti. I ye soojari wo soojari je, a bee mu ɲoo bulandilaalu ti, kaatu ko muŋ ne mu, Yaya Jammeh wo kampoolu divide ɲaamiŋ, a maŋ saatee faŋ kono divide wo ɲaama. Because a loŋ ne ko saatee kononkoolu, wolu maŋ kidoo soto. Kidoo be minnu bulu, wolu le mu soojaroolu ti. Walla niŋ Yaya Jammeh lafita ka mee jee, a be miŋ foloo ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a be soojaroolu le foloo janjandi la. Anduŋ ŋa a fo ali ye nuŋ jaŋ ne n ko, Yaya ka soojari kiliŋ kumandi le, a ko i ye ko ite mu n diŋo le ti. N laata ite la le. Kuu wo kuu sobita a la ɲiŋ State House, naa i ye a fo n ye. A ye soojaroo doo kumandi naŋ Yundum Barracks, a ko wo fanaŋ ye ko ite mu n diŋo le ti. Niŋ i ye kuu wo kuu je Yundum Barracks, i maŋ miŋ kalamuta, naa i ye a fo n ye. Anduŋ a ka ɲiŋ ne ke Fajara Barracks, a ka ɲiŋ ne ke Farafenni Barracks. State House ye tambi wo la. A be a fo la Savage ye ko i la kuwo maŋ diyaa Soolu ye. A be a fo la Soolu ye ko Savage, i la kuwo maŋ diyaa a ye. Yaya ka tara ɲinnu teema teŋ. So Gambia soojaroolu, wolu maŋ kutu teyi, i la wo professionalism i ka miŋ fo ntelu ye ko, Gambia soojaroo faŋ maŋ discipline soto. Niŋ Gambia soojaroo ye discipline soto, Yaya be ɲiŋ kulubaliyaa la ɲiŋ miŋ jee, to niŋ i ye feeroo ke i ye a bondi i ɲe jee. Bari Gambia soojaroo le ka taa kee doyi Yaya Jammeh karte fayoo, i ka wo je banku jumaa le to? Gambia koolaa. Soojaroolu wolu te feŋ ti, wolu nte ke la noo feŋ ti, fo niŋ Yaya Jammeh bota jee, ɲiŋ doolu miŋ bi jee, ŋa wolu bee bondi jee, ŋa n na soojari kundaa clean, ŋa a kuu a ye seneyaa, ŋa naa ŋa soojaroolu samba naŋ minnu ye a loŋ ko i be Gambia kanta la. Bari soojaroolu wolu te feŋ ti. Niŋ n bota wo to, ŋa miŋ fo ali ye n ko, Gambi Sara ye muŋ ne ke jee, kabiriŋ a ye Sana Sabally dundi fo ka baŋ. A naata muruŋ ne naafikiyaa, a ko Sana le ye wo ke, Sana maŋ horomoo soto, ɲiŋ ne ye a saabu ate faŋo niŋ Sana maŋ diyaa, bari wolu la wo kuwo, Sana la wo kuwo Gambi saarankoolu la, wo le ye a saabu a ye Sana arrest. Bon, a naata muŋ ne ke, alikaaloo miŋ be Gambi Saara, i ka a fo miŋ ye Alhaji Kele Dukure, a ye wo alikaaloo bayi le, alikaaloo doomaa, a ye alikaaliyaa dii wo le, i ka a fo miŋ ye Alhaji Karamo Binta Dukure. A ye Alhaji Kele Dukure bayi le, a ye a dii Alhaji Karamo Binta Dukure la, minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambi Saara. Bari muŋ ne naata ke, i ko ɲiŋ alimaamoo doomaa ɲiŋ a ye a dii miŋ na, wo fanaŋ sonta ka a muta, niŋ a dunta a la buŋ kono, yiriwaa feŋolu le ka finti a kaŋ, i ka a fo a ye ko ɲiŋ miŋ be i bulu i tante ŋa a seyindi kotoomaa la. Niŋ a taata a be kuwo la, feŋolu le ka a fo a ye, a ka kumakaŋolu moyi, a ka voice moyi, bari a buka wo voice je, i ka a fo a ye ko, n ko Karamo Binta Dukure, ɲiŋ feŋo samba ye a dii kotoomaa la, ite tante ŋa tele taa. Wo naata muŋ ne ke, a ye alikaaliyaa cika le, a forceetoo murundi a wo kotoomaa kaŋ, bari i naata a fo ko a kotoomaa ɲiŋ faŋo naata bele. Bari ka wo example kiliŋo tandi ali la, Yaya la divide and rule. Biriŋ Yaya taata seefuyaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be Basse. Bayiri foloo to Basse bankoo bee mu kiliŋ ne ti, bari i naata Jimara bondi jee le, wo londaa faŋo ye. So niŋ i naata a jiibee foloo to Basse jumaa le mu jee seefoo ti? Seefoo mu Muhammad Kurubali le ti, wo bota Basse Koobaa Kundaa le. Bari Yaya ye muŋ ne ke, a ye wo Muhammad Kurubali bayi le, a ye seefuyaa dii Haji Kule Kamara la. Haji Kule Kamara, moolu minnu ye a loŋ, wo le faamaa mu Najiru Kamara ti, mooribaa miŋ ye a loŋ ko a be Basse Koobaa Kundaa. Moolu minnu ye a loŋ ko i bota Basse, wolu ye a loŋ ne n be miŋ fo kaŋ, nte maŋ Basse loŋ de. Bari n na kisikisiroolu le ye ɲinnu dii n na ko ɲiŋ ne keta Basse fanaŋ. So kabiriŋ ɲiŋ Alhaji Najiru diŋo, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Haji Kule ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Haji Kule ti, a ye muŋ ne ke wo fanaŋ na, a naata wo fanaŋ bondi jee le, kabiriŋ a ye wo bondi jee, a ye seefuyaa taa, a ye a dii Alhaji Kaji Tunkara la. Haa, bari janniŋ a ka ɲiŋ Haji Kule Kamara, a ye wo bayi le, a ye wo soroŋ, ŋa a moyi kabiriŋ a ye a bula, wo ye bankoo bula, wo taata, hani bii Bassenkoolu faŋ maŋ a loŋ wo be maafaŋo miŋ na. Moo doolu ko a be Sierra Leone, doolu ko a be Tubaabuduu, moo maŋ a loŋ a yeemanta a taata daamiŋ. So kabiriŋ a ye wo fanaŋ, wo yeemanta wo ɲaama, a ye wo bayi wo ɲaama, a naata jumaa le seyindi wo to, wo naata muruŋ ka moo seyindi miŋ ye a loŋ ko wo be Gambi Saara le, i ka a fo miŋ ye Alhaji Kawu Tunkara. Ɲinnu bee mu baadiŋolu le ti. So saayiŋ ɲiŋ Alhaji Kaji Tunkara, ɲiŋ be Gambi Saara le, a naata muŋ ne ke, a ye wo fanaŋ bayi seefuyaa la, saatee kiliŋo to, a ye a dii Alhaji Foode Suu Jawara la. Saayiŋ Jawara kundankoolu fele, i niŋ Tunkarankoolu, ɲoo faa keloo le be wolu dammaalu teema jee, Gambi Saara jee. Bari niŋ i naata a jiibee Birikama fanaŋ muŋ ne keta? Moolu minnu ye a loŋ ko bii niŋ i naata Birikama jiibee, Sumakunda niŋ Mansariŋ Suu, ɲinnu bee mu Mansariŋolu le ti. Ɲinnu le ka ɲoo saba seefuyaa la. Bari Jawara la waatoo muŋ ne keta, kabiriŋ seefoo ɲiŋ banta, miŋ ye a loŋ ko a taata Amerika, i ye seefuyaa karte fayoo le ke jee, ɲiŋ mansa siŋ fuloolu teema, niŋ miŋ gaɲeeta wo se ke noo seefoo ti. Wo seefuyaa karte fayoo kabiriŋ wo keta, Alhaji Dembo Santaŋ, wo le gaɲeeta. Bari m bi jee le, Dembo Santaŋ miŋ ye a londi, a ye wo bayi le, a ye seefuyaa taa, Dembo Santaŋ niŋ miŋ ye ɲoo saboo ke seefuyaa la, a ye seefuyaa taa, a ye a dii wo la. So saayiŋ, niŋ wolu dammaalu maŋ taa niŋ hakkiloo la, to niŋ wolu dammaalu dunta ɲoo la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. M be 1 minute break taa la, bayiri bii fanaŋ mistake-o keta, kaatu ko m maŋ n na jiyo taa naŋ. N na boss ye wo le fo n ɲe, a ko n ɲe ko i be i la feŋolu bee nakendi la i bala le. I si a je ko niŋ i be video la i ka wuli, bari m be a fo la a ye ko bii fanaŋ, I'm so sorry to do that. Bari feere wo feere ti jee, bayiri n fanaŋ ɲiŋ mu amateur video le ti, a maŋ ke professional video ti wo jaama. Bituŋ n ka Yaya Jammeh la divide and rule le fo ali ye teŋ, a ye moolu talaŋ-talaŋ ɲaamiŋ, a niŋ a la feeroo la a ka minnu landi. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to koteŋ, m bi naa miŋ to wo le mu ɲiŋ ti ko opposition coalition. Kunuŋ, ŋa programoo kumfaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiya diŋo bee, ŋa n na pride fayi. Gambiya diŋ maŋ ɲaŋ na tara la jee miŋ ko ate bi taa Gambiya keloolu la, ka naa ke jee peresidaŋo ti. Gambiya tambita wo la le. Bari opposition fanaŋ maŋ ɲaŋ na tara la jee miŋ ye a loŋ ko ate maŋ Gambiya jiibee, ate ka miŋ jiibee doroŋ, wo le mu ate be ke la mansa ti Gambiya ɲaadii le. Gambiya tambita wo la le saayiŋ puru mansoolu ye i faŋo forcer Gambiya diŋolu kaŋ. Yaya Jammeh ye a faŋo forcer Gambiya diŋolu kaŋ ne, miŋ keta ŋa wo loŋ ne. Walla saayiŋ Gambiya diŋolu ko, i maŋ lafi mansa wo mansa la, miŋ ye a loŋ ko a be a faŋ forcer la naŋ. Bari itolu le be mansoo tomboŋ na, i lafita mansoolu miŋ na. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambiya diŋolu ko, i lafita le oppositionolu bee laa ɲoo kaŋ, i ye ke kiliŋo ti, ɲiŋ kamma la i se Yaya Jammeh bondi jee. Niŋ moo ɲanta balaŋ na nuŋ primary la, ŋa a miira UDP, wolu le ɲanta balaŋ na nuŋ primary la. Bari niŋ i naata a jiibee duniyaa bankoolu bee kaŋ, a ka ke ɲaamiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, parti miŋ ye a loŋ ko wo le la moolu siyaata, ɲiŋ partiiriŋolu ka bula wo le nooma. Ɲiŋ ne mu democracy ti. Bari wo maŋ work noo Gambia kono, kabiriŋ 2001, 2007, fo 2011. Ɲiŋ ne ye a saabu UDP ko, bayiriŋ tuma la miŋ na wo le mu tooɲaa ti, bari Gambiyankoolu ye wo tooɲaa muta le, ye a kunna faliŋ, moo maŋ lafi ka bula UDP nooma, ka a fo ko ɲiŋ ne mu parti baa ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu UDP, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, OJ Jallow, ate le foloo ye ɲiŋ fo kabiriŋ a naata gayinaakoo a be interview la jee. A ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, parti baa maŋ kummaayaa Gambia kono. Miŋ kummaayaata wo le mu ali ŋa Gambia jiibee. Bari wo kuwo naata problème jamaa le fee naŋ fo a ye a saabu UDP ɲiŋ temboo to, ŋa a loŋ ko UDP kabiriŋ i loota, ɲiŋ ye muŋ ne tandi wo le mu UDP loŋ parti ti, parti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara peresidaŋyaa ɲinoo la, bari i be miŋ ɲini kaŋ, wo le mu Gambia be faliŋ na noo ɲaadii le. Ɲiŋ ne ye a saabu Adama Barrow a la ɲiŋ boo boloŋ kono, moolu minnu ye a loŋ ko i be Brikama ka taa dulaa koteŋolu to, moolu minnu ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta, anduŋ ɲiŋ mu moo jamaa le ti, a maŋ ke moo kiliŋolu ti. I ye miŋ fo n ye, ko n ye luŋo miŋ na Adama Barrow be naa ka bo naŋ boloŋ kono, a dunta Brikama ka naa wo la ka tambi niŋ Serekunda kono la. N ko wo luŋ, wo luŋ ne itelu faŋo ye a miira fo bankoo falinta le, Adama Barrow wo le mu peresidaŋo ti. Feŋ teŋ fo hadamadiŋo la siyaa, feŋ teŋ fo supportersolu la siyaa, aniŋ votersolu la siyaa. Anduŋ ɲiŋ hadamadiŋo siyaata ɲaa wo ɲaa, bayiriŋ Adama be duŋ na kombo waatoo miŋ na, a keta suutoo le ti. Walla wo ye ɲiŋ tandi le ko dindiŋ mereŋolu minnu ye a loŋ ko karte kesoo te i bulu, wolu maŋ tara Adama nooma wo luŋ. Bayiri wo suutoo, dindiŋo bee be muŋ ne ke la, wuluulaa bee be a kata la le, i ye i la dindiŋolu dundi buŋolu kono. Bari jumaalu le be Adama Barrow nooma, jumaalu le be UDP nooma, wolu le mu alifaalu ti, anduŋ ɲiŋ alifaa wo alifaalu, ɲinnu bee niŋ i la karte kesoolu loŋ. So, wo ye ɲiŋ tandi ko UDP nene ka miŋ soto nuŋ janniŋ i ka Darboe muta. UDP ɲinaŋ niŋ ye a tara i taata i faŋo ye nuŋ fayi dammaalu, i be miŋ soto la, wo le be siyaa la diina i ka miŋ soto Darboe la waatoo la. Kaatu ko muŋ ne mu, kabiriŋ i ye Darboe muta, duniyaa moolu bee UDP sympathize le, Gambiyankoo bee UDP sympathize le. Ɲiŋ ne ye a saabu UDP ye waroo miŋ ke nuŋ ɲinaŋ, UDP ye waroo miŋ ke ɲinaŋ, i nene maŋ wo waroolu ke nuŋ kooma la. Bayiri n ka UDP la crowd je le tooɲaa tooɲaa. Bari ɲinaŋ Barrow crowd miŋ bulata a nooma, wo maŋ moo kumpa, m bee le ye wo je ɲoo la. So niŋ UDP loota nuŋ i ko, ok, ntelu ŋa crowd le soto, n te laa la moo kaŋ niŋ moo maŋ laa n kaŋ, n te soŋ na ka taa meeting na niŋ a tara moo maŋ naa n na meeting to, walla muŋ ne bi naa ke la, tonnuŋ bii diaspora teyita. Tonnuŋ bii niŋ i ye rajoolu lamoyi, i be moolu je la i fintita naŋ i suluu saajii maalu, i be UDP-nkoolu neŋ na, i be moolu kajafi la, bari doolu faŋo be tambi la le, fo i ye Mandinkoolu neŋ. Bari ɲiŋ ne ye a saabu UDP ko, hani de, ntolu maŋ naa mansayaa ɲini la. Ntolu ŋa Adama Barrow la diyaamoo moyi le. Adama Barrow ko, ate maŋ naa mansayaa ɲini la, itolu lafita miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, i be Gambia faliŋ na ɲaadii le. Ɲiŋ ne ye a saabu UDP ye a la positionoo ɲiŋ compromise, a la parti baayaa a ye wo compromise, hani ye a tara surrogates ɲolu doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i maŋ kontaani a kuwo la fereŋ fereŋ. Saayiŋ UDP being the biggest party and the main opposition party, niŋ wolu ye i la rankoo ɲiŋ compromise, wolu ye i la stand ɲiŋ compromise, moo jumaa le be keeriŋ partiilu kono minnu ye a loŋ ko i te i la stand compromise la? Bari bii miŋ keta jaahaloo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Coalitionoo fele i be mitiŋo la. Kunuŋ kunuŋ, ŋa a je le Doctor Isatou Touray a ye mitiŋo ke Sami Madina, miŋ ye a loŋ ko wo le be Kombo-Saa. Bari fanaŋ, n naata a je le fanaŋ, Mama Kandeh, ŋa kibaaroo soto jaŋ ko sooma, a be wuli la, a bi taa Banku Yaayoo la, anduŋ tili 11, a be wo le ke la Banku Yaayoo la. Wo tili 11o be baŋ na waati wo waati, wo be a tara la 30th October siita, flag bearer be taa kaŋ. So, wo ye miŋ tandi n na wo lemu ɲiŋ ti ko, Mama Kandeh, wo daa te tara la ɲiŋ to. Ɲiŋ ne ye a saabu kunuŋ, ŋa leetaroo kii oppositionolu ye, n ko i ye ko, dukari i ye ɲina Mama Kandeh la. Bari kaatu ko niŋ i ye Mama Kandeh neenee, i bulata a nooma, i ye kuwo bee ke fo Mama Kandeh naata i laa i kaŋ. Muŋ ne bi naa ke la? Mama Kandeh be i batu la le fo karte fayoo kono, a ye i undermine. Kaatu ko Mama Kandeh be dookuwo la Yaya Jammeh le, hani moolu ye a loŋ ko, moolu ko n kana a fo. Bari taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko Mama Kandeh ka wolu le display, wo lemu ɲiŋ ti ko a be dookuwo ke kaŋ Yaya Jammeh le. Bayiri kabiriŋ oppositionolu dammaalu benta, Mama Kandeh ye feeroo bee ke le ka huwo ɲini, huwo miŋ ye a loŋ ko a be jee le taa la noo ka a ke excuse ti. So niŋ Mama Kandeh ye wo ke fanaŋ, moolu naata diaspora jaŋ, kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo Mama Kandeh, that is fair enough. Bari kunuŋ n loota n na jaŋ ne n ko, Isatou Touray, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a qualified. Kaatu ko ŋa exampleoo miŋ naati naŋ, wo lemu coalition of NGOs ti, minnu ye a loŋ ko wolu le be gender activism ke kaŋ Gambia. N ko moo miŋ ye a loŋ ko a ye NGO samba naŋ ɲoo kaŋ, despite their differences, especially niŋ ye a tara funding involved, n ko walla wo puru a ye coalitionoo manage noo, wo te koleyaa la wo bulu. I was on record to say that on this program. Bari komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, baadiŋolu, hadamadiŋo mankutoo mu muŋ ne ti? Hadamadiŋo mankutoo mu faliŋo le ti, transformation from one step to another step. Ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ i naata hadamadiŋo jiibee, hadamadiŋo ka foloo juuna le. Bayiri kawandilaalu ye a fo n ɲe le, anduŋ science fanaŋ ye a fo n ɲe le. Kabiriŋ hadamadiŋo keta maniyo ti, hadamadiŋo naata a keta yelekunturoo ti, bari hadamadiŋo naata a moomaa wuluuta. Kabiriŋ hadamadiŋo wuluuta, a deenaanimaa la a be funtoo kono, a maŋ kuu ke noo a faŋo ye, moolu maŋ miŋ ke noo a ye. But through transformation, niŋ kari saba siita, i se wo hadamadiŋo je, a la mooyaa kuwolu ye finti naŋ, niŋ i ye a jiibee a se jelee fee, niŋ i ye i buloo maamaŋ a ye a se a je, niŋ i ye feŋ ke a daa kono a se a feel ko ɲiŋ noŋ. Bari hadamadiŋo bi taa wo la, fo waatoo miŋ na a be futa la dindiŋyaa to, wo fanaŋ mu another transformation ne ti. Wo waatoo a la wuluulaalu ka a fo a ye ko, n ko Lamini, wo kayitoo dii n na baŋ, n ko Baaba, naa ɲiŋ fenkoo dii n na baŋ, n ko Faatu, dukari ɲiŋ fenkoo dii n na baŋ. Wo ye a tara a keta dindiŋo ti, ɲiŋ ne ye a tinna Mandinkoolu ko dindiŋo, ɲiŋ dii n na, ɲiŋ dii n na, ɲiŋ dii n na. Kaatu ko niŋ dindiŋo be siiriŋ i daa la, feŋ wo feŋ i se a fo a ye noo le dukari ɲiŋ kayitoo dii n na, ɲiŋ jiyo dii n na. Bari dindiŋo bota wo dindiŋyaa to le, a naata a keta fondinkee ti. Kabiriŋ a keta fondinkee ti, a hamoo be waraliŋ. Bayiri ntolu ŋa a loŋ ko fondinkeelu mu tuuraalu le ti. Fondinkee hamoo ka tara waraliŋ ne. Fondinkee ka a miira le kuu wo kuu keta duniyaa kono kee kendeyaa to, ate se a ke noo le. Ɲinnu bee mu transformationolu ti. Niŋ dindiŋo fanaŋ taata, niŋ a bota fondinkeyaa to, a bi taa alifaayaa le to. Niŋ a futata alifaayaa to, a ye kuwo miŋ ke a fondinkeyaa waatoolu to, niŋ kuu maneelu loŋ, waatoo doolu bi jee a se sii a ye a regret. Bari doolu bi jee niŋ i la wo kuu maneelu ka taa alifaayaa dulaa to le, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu maasiibe baa le ti. So, hadamadiŋo ka tara wo le ɲaama, i ka futa waati la, i ka muru i ka seyi dindiŋyaa to koteŋ. Bayiri wo le ye a tinna i ka a fo ko, hadamadiŋo i foloota moolu le bulu, i be labaŋ na moolu le bulu. Bayiri i dindiŋmaa i naata waatoo miŋ na i be funtoo kono, i te kuu ke la noo i faŋo ye, niŋ moolu maŋ miŋ ke i ye. Bari i ka futa waati doo fanaŋ to, niŋ Ala ye i siimaayaa, i la brain ka taa le, i tuloo ka taa le, i ɲaa ka taa le, i suufoo ka taa le, i feŋolu ka domondiŋ domondiŋ taa. Wo waatoo niŋ wo siita, i ɲaa la jiibeeroo buka jamfa, i la diyaamu kaŋo buka sari, i tuloo buka moyiroo ke baake, i suufoo buka i futandi noo dulaa doolu to baake, i buloo faŋo buka lafi feŋo doolu cika la. Ɲiŋ mu transformationolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ŋa politikoo taa ŋa a ke hadamadiŋo ti, politikoo fanaŋ be wo le ɲaama, hadamadiŋo, ko politikoo fanaŋ be wo le ɲaama. Bayiri politikoo, kunuŋ n se loo noo jaŋ ne, Doctor Touré kuu kendoolu le ke, ŋa a jayi, jayiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko, fo moolu ko bari i ye a miira Pa Modou faŋo te Doctor Touré. Bari niŋ fanoo bi naa ke la, Doctor Touré naata mistakeoo ke, n be a la wo mistakeoo fanaŋ jiibee la le, n be wo mistakeolu fanaŋ address la le, bari wo fanaŋ be depend na le fo Doctor Touré ye a accept le fo mistakeoo loŋ, fo mistakeoo te, Doctor Touré niŋ a la campaign teamoo moolu. Bayiri i ko, Kuuroo ka koyi kolondaa le to. Niŋ i taata kolondaa to kuuroo la, i maŋ kuuroo miŋ koyindi noo wo kolondaa to, i ye i batu fo i ye feŋolu jaa, fo i jaata, i ye feŋolu samba saayiŋ i bi naa i paasi kaŋ wo le tuta, i ye naa a fo kuuroo ɲiŋ maŋ koyi, i be complain na wo le la, wo be a tara la i bota kolondaa to, nafaa wo nafaa te i la. Ɲiŋ ne ye a saabu oppositionolu minnu ko coalitiono, baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu baake. Gambiyankoolu, ali ŋa kontaani, bari n na kontaanoo wo ye dasa. N na duwaa le ɲanta wara la n na kontaani kuwolu ti. N na duwaa le ɲanta wara la n na celebrationo ti. Bayiri ɲiŋ mu stage one ne ti, anduŋ Halifa ye muŋ ne fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ nene maŋ ke duniyaa kono. Bari ɲiŋ mu Gambia la experiment le ti. Anduŋ experiment ka succeed noo le, experiment ka fail noo le. Niŋ ɲiŋ experiment failta, Ala maŋ tanka la, Yaya Jammeh wo naata ntolu kaŋ, n meeta a fo la ali ye ko, n ko, fiɲinkoo wo le be laariŋ kaŋ, bari niŋ ŋa Yaya bula a naata koteŋ mansayaa la koteŋ, wo waatoo le dunoo be futa la, kaatu ko a ye a fo n ye le, a koyita n na fere. So kuuroo ɲanta koyi la kolondaa le to, kabiriŋ ɲiŋ kuwolu be keriŋ, wo niŋ bii teema a meeta le de. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko foloo to, mitiŋ jamaa le tambita, mitiŋolu minnu ye a loŋ ko Isatou Touray niŋ a la moolu, waati wo waati itolu ka tara mitiŋ dulaa le. Kaatu ko muŋ ne keta, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa mitiŋ jamaa le kalamuta jaŋ, i si a fo ɲiŋ dono maŋ taa, bari Doctor Touray bi jee le, only presidential candidate saba le bi jee, Halifa Sallah bi jee le, Doctor Touray bi jee le, Bolonding Bojang bi jee le. Wo taata le fo mitiŋ saba ɲiŋ ka fo. Bari mitiŋo miŋ ye a loŋ ko, wolu ne ko i ɲanta flag bearer fintindi la, bari a keta ntolu ye misunderstanding ne ti, yaara faŋ woluŋ flag bearer te finti noo la, woluŋ ne ko i ye mitiŋo ɲiŋ sawundi le, kaatu ko Adama Barrow maŋ naa, Adama Barrow taata toolu la, a ko a be bataariŋ ne. Woluŋ diaspora jaŋ, moolu sotota le minnu fintita, i ye Adama Barrow neŋ, i ye kuwo bee fo a ye, anduŋ ŋa a fo le n na programoo kono, wo soomoo, ŋa militaire toolee doo le fanaŋ je, miŋ ye a loŋ ko a ye video dadaa, a be UDP-nkoolu kajafi la, ko problemoolu miŋ bee keta Gambia, a ye a daa bula Yaya Jammeh la kuwolu to, ko problemoolu miŋ bee keta Gambia, UDP le ye moolu bula problemoolu kono. Bari saayiŋ muŋ ne naata ke? A fele n be ɲiŋ kuwo miŋ to, n taata kuwolu keta, siiɲeeroolu keta. Bayiri n niŋ Adama la kacaa, Adama ye biriŋ ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko, fo saayiŋ ite be soŋ na ɲiŋ na le baŋ, niŋ i ye ite tomboŋ, fo i be resign i la party kono le, fo i te resign i la party kono? Adama ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be wo topatoo kaŋ ne, wo le ye a tinna i murunta kabiriŋ i bota arijuma luŋ mitiŋo la, i murunta i taata dimaasi mitiŋo la. Wo dimaasi mitiŋo, wo le mu muŋ ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko i be wo kuwolu le topatoo kaŋ, ka kacaa kuwolu la, fo a be ke la party-led coalition ne ti, fo a be ke la independent-led le ti, fo a be ke la kuu doo le ti. Yoo, kabiriŋ i ye wo kuwolu bee kacaa, n naata kibaaroolu miŋ soto naŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu miŋ ye a loŋ ko i be wo mitiŋ dulaa, i ye pointoolu miŋ bee raise jee, wo moolu sonta wo pointoolu bee la le. So, wo moolu la soŋo wo pointoolu bee la, i naata a fo ko, i si muruŋ teneŋ luŋo, teneŋo be ke la miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i be i la seedeyaa safeeroo le laa la a kaŋ, i ka a fo miŋ ye signature, puru ɲiŋ kamma political leader wo leader, i si i la kayitoolu soto. Yoo, i ye wo ke kunuŋ ne, kabiriŋ i taata kunuŋ, ɲiŋ politicienolu miŋ bee be benta ɲiŋ fenkoo to, i ye a fo n ye ko i bee benta kaŋ na le, moo wo moo ye i la siiɲeeroo laa jee le, including Doctor Isatou Touray. I naata i ye moo wo moo la kayitoolu dii i la. Bari kabiriŋ i ye wo siiɲeeroolu ke, i bee janjanta, n maŋ Adama Barrow moyi foloo de, bari Adama Barrow fanaŋ ŋa a miira a ɲanta jaabiroo ke la le, ɲininkaaroolu bi jee le a ɲanta minnu jaabi la. Fo tooɲaa tooɲaa, niŋ i ye ate tambindi, a be foɲo la ka bo UDP baŋ? Bayiri ɲiŋ dulaa to kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a be dibiriŋ moolu la le, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a dibindi. Bayiri n ka miŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, dukaraali ŋa taŋ Yaya Jammeh bondoo, n be suulariŋ wo doroŋ ne la. Bari kuwo miŋ ye a loŋ ko a be dibiriŋ, wo te Yaya Jammeh bondi noo la. Kuu koyo, wo le ɲanta Yaya Jammeh bondi la. N ko ali ye ko faniyaa, a te Yaya Jammeh bondi la noo jee. Faniyaa buka faniyaa bondi. Tooɲaa, wo le ka faniyaa buruka. Walla ntelu ko, niŋ i ye a tara ɲiŋ be ke la independent led le ti, anduŋ saayiŋ ŋa a loŋ ne ko a be ke la independent led le ti, walla press ɲanta wo fanaŋ soto la le, puru ɲiŋ kamma la ɲoo soosoolu ye baŋ dammaalu teema. Bari press maŋ a soto foloo, Isatou Touray niŋ a la press release o fintita naŋ ne bii. Aniŋ wo press release o miŋ fintita naŋ, a ye kuu jamaa le fo jee. Bayiri ŋa ɲiŋ fo le ko, i ye agreementolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le ke teŋ, agreementolu mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko, i premature ta le, minnu ye a loŋ ko, you know, minnu ye a loŋ ko n si a fo ko, i mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko i be dibiriŋ ne, anduŋ i ɲanta le ka i seneyandi, ɲiŋ kamma la ate be a daa duŋ na jee ɲaamiŋ, a se wo loŋ. Kuu jamaa baalu le be wo dulaa to, misaali fee, fo i maarii be resign na i la party to le, fo i te resign na i la party to. Niŋ wo fula, niŋ doolu fanaŋ naata ɲininkaaroo doolu fanaŋ ke, ɲininkaaroo minnu ye a loŋ ko, ka a tandi ko, ok, niŋ i ye presidentŋo taa fo i ye a select fo ka baŋ, vice presidentŋo i be wo select la noo ɲaadii le, fo ka naa fo parliamentary electionolu to, aniŋ campaignolu ɲanta ke la ɲaadii le, ɲiŋ 70 delegates, ɲininkaari jamaa le bi jee, Aisatu ye ɲininkaaroolu miŋ ke. Bari, n na problemoo mu miŋ ti doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu kafoolu miŋ bee siita, i ko i mu kafoo le ti. Anduŋ i ye moo le tambindi, moo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la diyaamulaa ti, i ka a fo miŋ ye spokesperson, i ka a fo miŋ ye PR. Wo le mu Halifa Sallah ti. Nte ŋa a miira Aisatu niŋ a la campaign teamoo, right now, itolu ɲanta miŋ ke la, any problem miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto, itolu ɲanta a address la to that committee. Kaatu ko ntolu bee ŋa a loŋ ne ko Dr. Isatou Touray aniŋ political party maŋ naa. But Dr. Isatou Touray ko a naata ɲiŋ ne la, ka a je ko oppositionolu sanji karte fayi saba tambita, sanji 15, i dammaalu maŋ ke noo kiliŋo ti. Sanji 15, kuu kiliŋolu, i dammaalu ka ɲoo saba walla i buka beŋ noo. A ko walla, tuma la miŋ ne i ko i be suulariŋ independent candidateolu la, ɲiŋ ne ye ate fintindi naŋ puru ɲiŋ kamma la ka oppositionolu bee ke kiliŋ ti, ka i bee, i ye bula ate nooma. Bari nte ŋa problemoo miŋ soto wo la foloo foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko nte la miiroo to, wo le mu ɲiŋ ti ko Isatou ɲanta miŋ ke la nuŋ, ate ɲanta a la candidateo ɲiŋ seli la ɲiŋ opposition leadersolu le yaa, janniŋ a ka a seli Gambianolu yaa. Because Gambianolu te a select la i ye bula a nooma. Ɲinnu le ɲanta a select la i ye bula a nooma. Bari saayiŋ niŋ ite maŋ i la agenda waafu ɲinnu yaa, ɲinnu ye ite je ko ite be campaigno la, anduŋ i la campaigno kono, i ka miŋ fo moolu ye wo le mu ɲiŋ ti ko, ali naa ali ye karte fayi Isatou ye, anduŋ a be fula fula le, fo oppositionolu be i taa la, fo i te i taa la, Isatou maŋ wo loŋ, Isatou la campaign laalu maŋ wo loŋ. Bari miŋ be Isatou la campaign laalu bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, Isatou is the most qualified candidate, anduŋ diyaa kuyaa, i ɲanta ka Isatou tambindi le. Niŋ wo be moo wo moo bulu kafoo kono, Adama Barrow si a fo noo le ko, UDP le moo jamaa soto, diyaa kuyaa, UDP le ɲanta taa la, walla niŋ wo nteŋ n faŋ te taa mitindulaa. Walla Adama Barrow si finti noo le kunuŋ kunuŋ, a ye press release-o fintindi, n ko tonnuŋ bii n ka miŋ fo, n maŋ wo fo. Bari ɲiŋ press release-olu, ɲiŋ feeyaa bukoolu, public domain, ntolu ŋa a miira ɲiŋ kuwolu ɲanta kacaa la kulloo buŋo le kono. Ɲiŋ ne faŋo ye a saabu kabiriŋ i be kacaa la nuŋ luŋo miŋ na, luŋ foloo foloo, that was very unprofessionalism on the part of the media, puru ka a je ko ka duŋ jee, ka wolu la kacaa. Bayiri ŋa ɲiŋ ne fo n ko, Gambia, situationo miŋ ye a loŋ ko a be Gambia, wo le, wo siyaa baata le, wo siyaata ntolu faŋo ti, ntolu bee, aniŋ situation maŋ kiliŋ duniyaa kono. Muŋ ne ye a tinna m be soŋ na ka tuluŋ wo situationo la? M maŋ ɲaŋ na tuluŋ na wo situationo la. Anduŋ niŋ ŋa moo wo moo je a be tuluŋ na wo situationo la, n ɲanta a fo la a maarii ye le ko tuluŋo bula, n na moolu le be faa kaŋ, n na moolu le be toora kaŋ, n na bankoo le be seyi kaŋ kooma, n na fankoo wo le be tiiɲaa kaŋ, bankoo dulaa bee be tiiɲaa kaŋ, infrastructure bee be tiiɲaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. So, wo maŋ ɲaŋ na ke la tuluŋ naa ti. So, m be yaamaroo miŋ ke la Isatou ye, bayiri n suwo fele a kuuta, n lafita leetaroo ke la a niŋ a la campaign teamolu. Wo le mu ɲiŋ ti ko, nene ŋa a fo i ye le, m be a fo la ali ye koteŋ. Ali be boroo miŋ na, boroo semboo warata, aniŋ speed miŋ ka taa, speed is a high speed. Ali speed talaa domondiŋ, ali niŋ Gambiyankoolu ye tara the same level. Bari ali be speed miŋ na, kafoo kana ali neenee. Moolu minnu ye a loŋ ko i be kumandiroolu ke la Isatou, i be a fo la i ye ko, ntolu be kaŋ ne, n keta teŋ ne, moo kiliŋ te Gambia, opposition kiliŋ te Gambia, miŋ ye a loŋ ko i be moolu soto la ka tambi UDP la. Bari UDP ye a loŋ ne ko i dammaa te a ke la noo. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye i la positionolu compromise, i naata i laata jamaa kaŋ. Hani ntolu ŋa a loŋ ne ko process miŋ be keriŋ, a maŋ ke process ti miŋ ye a loŋ ko a jarita faŋ puru wo process ye ke. Bari bii niŋ i ko i be wo fo la, i si tiiɲaaroo fo. Ɲiŋ ne ye a saabu, wo press release-o, a ye muŋ ne saabu? A ye a saabu le problemolu sotota n dammaalu teema. Wo press release-o ye a saabu le moolu jikilateeta. Wo press release-olu ye a saabu le moolu dammaalu fele bii ɲoo saba kenseŋolu le be keriŋ. Walla ali ŋa n hakkiloolu tu. Ali ŋa Gambia jiibee ko n ka a fo ɲaamiŋ. Bari niŋ n ka Gambia jiibee, N ɲanta Gambia jiibee la le responsibly, n maŋ ɲaŋ na Gambia jiibee la irresponsibly. Bayiri Aisatu, nte la korosiroolu to, niŋ moolu ye n ɲininkaa, bii n be miŋ fo la jaŋ, wo be koyi la le, n lafita ka programoo kumfaa niŋ wo le la. Nte la korosiroo to, ɲinnu ye miŋ muta, especially the civil society. Jumaa le mu civil society faŋo ti Gambia? Nte maŋ a loŋ de. Civil society. Muŋ ne ye a nafaa i ye civil society taa i ye ke stakeholder ti in this? Mr. Dibba was part of the civil society. Biriŋ Yaya Jammeh ye a faa, civil society ye muŋ ne ke? Deyda Hydara be civil society le. Biriŋ Yaya Jammeh ye Deyda faa, civil society ye muŋ ne fo? Moo jelu le faata, civil society ye muŋ ne fo? I be siiriŋ. There was a time, political meeting miŋ faŋ ka ke Tango, i buka haaɲi ka halloo dii politicianolu la puru i ye meeting ke jee. Saayiŋ niŋ wolu civil society lu naata i ko bii, itolu le ye Gambia see soto, Gambia politicianolu wolu maŋ a kata, Gambiyankoolu meeta a kata kaŋ ne, oppositionolu ye feeroo bee ke, i maŋ Yaya bondi noo, i maŋ a kata, n be a fo la civil society ye ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Ŋa a je le civil society miŋ be a loŋ ko i be Senegal. Wolu ye political movementoo le fintindi, headed by Youssou Ndour. Wolu maŋ naa ka political party londi, ka a fo ko ntolu be ɲiŋ ne ke la. Senegal, the transport movement, the transport association, fo nene ye moyi le ye candidateoo fintindi. But Senegal, any kind of business, a bee ye a la associationolu le soto. Anduŋ ɲinnu associationoo kono, i ka i la dookuwo ke le, i la rôle politikoo kono, i ka wo ke le a ye koyi i la set set. Ŋa a je le Senegal minnu ka ke jee. Niŋ politikoo siita, wolu buka tara laariŋ, wolu buka tara i la neutrality maintain kaŋ. Bari wolu ka miŋ je, i ka bankoo la nafaa le je, incumbent miŋ bi jee, i ka wuli le hani ye a tara i te any political party support la, bari i be wuli la le i ye i la protest ke, i ye a fo incumbent ye, jii n faata i la le. Anduŋ wo ka ke Senegal le, Senegal le be n daalu koto jaŋ. Bari ntelu la civil society, itelu ye muŋ ne ke Gambia? Bari bii wolu le taa ye n na ɲiŋ karte fayoo taa, i ye a sinandi, sinandiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko a tambita naanee la. I ye karte fayoo potoo le be nuŋ jee, bari itelu naata le poto doolu lafaa jee, minnu ye a loŋ ko niŋ n maŋ hakkiloo tu, n be fail la le. Anduŋ ŋa miŋ jiibee wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je n failta ɲiŋ donto, a be suŋ na moo dantaŋ ne la. Bari bii n be lafi la le ka moolu fo, minnu ye a loŋ ko n na failoo si suŋ noo wolu la. Wolu lemu ɲiŋ civil society ti. Ali ŋa hakkiloo tu i to. Gambia la kuwo tambita ɲiŋ na le. Gambia la kuwo tambita ɲiŋ na le. Bayiri naafikiyaa jamaa le be ke kaŋ Gambia. Bari niŋ Ala sonta, niŋ Ala ye n bee niyo sii saama la, saama, n be The Kingmakers la kuwolu kacaa la, minnu ye a loŋ ko wolu le be delegates fintindi la, minnu ye a loŋ ko itelu te presidential candidateolu fintindi la. Bayiri ɲiŋ temboo to, kulloolu le be keriŋ, kulloolu minnu ye a loŋ ko moolu be finti la ɲiŋ delegatesolu yaa, i lafita ka kodoolu dii i la. Anduŋ ntolu ŋa a loŋ ne ko Amerikanolu la NGOlu fanaŋ be feeroolu bee ke kaŋ ne, ka a je ko i be ɲiŋ kodoo dii la i la ɲaadii le, puru ka a je ko Isatou Touray wo si ke noo presidential candidate. Bari ali ŋa hakkiloolu tu. Kunuŋ ŋa a fo ali ye jaŋ ne, Yaya Jammeh be lafiriŋ ɲiŋ ne la. Anduŋ n be n hakkiloolu le tu la, niŋ ko ŋa Gambia falindi. Niŋ wo nte, n te Gambia falindi la noo karte fayoo la de. Bari niŋ n maŋ Gambia falindi karte fayoo la, baadiŋolu, ali ye a loŋ muŋ ne bi naa labaŋ na, Gambia be jani la le. N ko n maŋ lafi fitinoo la, n ko n maŋ lafi keloo la. Bari Yaya Jammeh la gaɲee koteŋ, Yaya Jammeh tara jee koteŋ fo kari saba koteŋ, wo be Gambia jani la le. Kaatu ko ntolu Liberiyankoolu, wolu maŋ fatiyaa ntolu ti, Sierra Leone-koolu, wolu maŋ fatiyaa ntolu ti. Anduŋ a maŋ ke ko wolu lemu fitinantuŋolu ti ka tambi ntolu ti. Bari circumstances, wo le ka moo ɲori fitinoo kaŋ, fitinoo buka a faŋo samba naŋ. Walla niŋ ali ye taamanseeroolu je, taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye fitinoo ke banku doolu to, niŋ wo taamanseeri siifaalu bi naa, ali ɲanta ali ye ali hakkiloo tu wolu to, bayiri a si fitinoo samba noo jee le. Walla wo kamma la doroŋ, baadiŋolu, miŋ bee be n bulu jaŋ bii, a siyaata baake, n te a bee fo la noo, bari niŋ Ala sonta, n be a daŋ na jaŋ ne, ɲiŋ kamma la saama, niŋ n naata, n si bula ali ye kuwo doolu kono, ŋa wolu fo. Wo kamma la doroŋ, moo be daa wo daa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, niŋ ŋa miŋ baramaŋ na diyaamoo kono, n si n hakoolu boyindi ɲoo ye, bari miŋ be keriŋ doroŋ ka a fo wo le ɲaama. Anduŋ n be continuer la ka a fo wo le ɲaama, i si a je kuwolu miŋ bee be keriŋ, bee si a moyi noo wo ɲaama, a fooriɲaa to wo ɲaama, walla miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.